Un felis mainta, bon bini. Pa nos ta un placer di ta hunto cu boso atrobe. Nos a lanta mainta bisa Papa Dios danki. Mi ta laga esey pa Xiomara ta bisa bo djis aki rato. Pero mi parti ta pa bisa bo den nomber di Smith and Dollars Coffee bon bini na e edicion special cu nos tin pa bo atrobe. Awe, djaluna 23 di juni 2025. Xiomara, un felis mainta. Contento di ta hunto cu boso. Sigur cu si, un felis mainta na Ivan, un felis mainta na cada un di bosonan. Hopi bendicion, manera mi ta bisa semper, Papa Dios awe a duna nos e bendicion caba di lanta mainta, di ta hunto cu tur nos familiarnan. Bo curason ta bati, esey ke mencionan cu bo tin un mision awe atrobe pa cumpli cu nele. Cada dia cu bo lanta, ta pasobra Papa Dios mester di bo aki. Bo tin cosnan pa cumpli cune, asina ta nos ta desea bo un feliz dia. Manera Ivan a menciona, awe nos mainta atrobe full varia, full diferente pa cada un di bosonan cu hopi pero hopi informacion. Na esnan cu ta cumpliendo aña, hopi bendicion, un etapa nobo, un ciclo nobo den boso bida y nos akinan di Nos Mainta Telearuba ta desea bo un feliz happy birthday awe. Sigur sigur y Aruba completo ta preparando nos ta awe bispo di dia di San Juan. Aha, y nos kier recorda tur hende Pa celebra esaki berdad ta bay tin diferente actividadnan. Ma na e departamento di cultura semper ta pone unda tur nan ta bay tin nan actividad of unda tur tin actividad. Abo tambe por subi Facebook page nan anto wak tur e centro di bario unda tur ta bay tin e parti di baile, ta bay tin bendimento di cuminda manera semper crioyo. Pero loke nos semper ta pidi aña den aña afo Ivan, ta e parti di kemamento. Esaki ta innecesario shona. Berdad antes nan ta celebra cu e oogst, dus nan ta cosecha, anto e resto bo ta bisa di loke ta e plantacion, nan tabata kima esaki dia di Deragai, San Juan. Pero esaki awendia ya no por mas. Antes bo ta ta haya e casnan ta sumamente leu fe otro, aki aya bo ta haya un bisiña e no ta un molester. Pero awendia nos tur sa cu e parti aki Ya no ta posibel mas. Tur hende ta biba práktikamente, bo no tin bo kurá ku kurá ku bisiña. Antes ta bira un molèster ora bo ta kima den bo. Imaginá bo tur hende bai sinta kima den nan kurá. Kon fasioso esaki lo ta. E e bo tin hendenan ku ta malu, ku ta sufri kisas, manera nos semper ta bisa van problemanan respiratorio, babynan. E e koki ta hopi iritante ora hendenan ta kima sin tene kuenta ku nan bisiña. I hopi bes nan ta asta sende mondi na kadela. Ku konsekuensia ku esaki por bira uno hopi grandi, e por bai pega otro kasnan ku ta serka òf bo ta matando e pober bestianan ku ni habitat no a resta mas pa nan biba, anto bo ta mata nan, bo ta kibra i destrosá nan kas pa nan. E hera e por yega kima bo mes un kas ku bo mes a sinda. Esei, esei nos ta pidi tur aña ta konsiente sho nan no hasi kon aki deskabeyá, tambe muchanan. Papia ku bo yu, bo sa kon iritante kos ki ta ora ku muchanan ta bai hasi esaki sende kandelanan den mondi djis pa pret? Un di e lugarnan ku semper tur aña tin problema kuné i nos ta spera ku e aña aki no ta bai tin problema ta Bubali Plaza. Esaki ta un otro mi ta bisa tristesa ora bo no ta papia ku bo yu splik'é kuantu bestia, kuantu parha ta biba ei dena. E ta nan kas, anto una bes bo kim'é nan ta kore riesgo nan mes ta muri, e parhanan akinan. Bo ta sa kon hopi ta bai tarda pa e matanan ki krese bek. Porque men ta kon nan konosé ku siña papia ke muchanan. Tin kon nan ta leuk pa bo hasi komo men nos ta yama nan kon nan baldadi i tin kon nan ta vandalismo. Enton vandalismo aki nan bo mester evita. Exactamente. Esei te. Verder e fin di siman a bai bon. E atencion di mundo ta riba e atake cu Donald Trump a duna autorisacion pa pa bombardia e e cuando bisa e plantanan nuclear aya na Iran y exitosamente ta haci esaki. Pero awo e consecuencianan ta sigui bin pasobra tur parti di mundo ta papiando di esaki, otro ta pro, otro ta contra, pero nos mundo ta sigui draai. Y awor aki e menasa ta e prijs di petroleo. E prijs di petroleo cambia y bira mas alto. Esaki ta bin cu su consecuencianan cu tur cos ta bira mas caro. Corectamente. Y atrobe bo ta wak unda cu e aliadonan ta bula den di ambos e paisnan cu ta den guera awor aki. Y hopi bes nos ta lubida cu esunnan cu ta e husto ta paga pa pecador riba. Pasobra den e guera kinan nan ta pober ciudadanonan, hendenan cu no tin niks te maken Ku e guera ta esunnan ku ta paga pa esnan ku ta hiba esaki. Esei ta di lamentá. Pasobra un ta tira falta riba otro, pero ora bo papia ku e hendenan, sivilnan, nan no tin niks te maka den esaki. Nan no kier guera. Nan no kier pa e koki kontinuá. Ta basta kaba. Mi ke ven siglonan di siglonan e gueranan kinan semper ta ta tuma lugá na Medio Oriente. Anto ken atrobe ta esunnan ku ta paga p'e? Ta e pobre siudadanonan, ta e pobre hendenan ku no tin nada di hasi. Ku un guera pa poder, pa plaka, tur kos hopi bes ta bai asta pa posishon. di di terenonan, mi ta bisa di propiedatnan. Anto esaki nan ta battlesnan di e titansnan, pero ta e chikitonan ta paga p'e. Exactamente. Cada pais ta mustrando nan poder, pero ya, kiko ta awor ki ta e cosnan cu ta bin, kiko ta e side effect of e consecuencianan cu ta bay sigui bini awor. Correcto. Entonces ta spera si, ta spera si cu esaki por para, por termina. Pasobra tur hende ta premira, tur hende ta papia awor aki di tercer guera mundial. Sho no, no pidi pa algo cu bo no sa kiko ta. Pasobra tin cosnan den bida cu bo ta pensa cu dor cu bo a wak historia bo ta kere ta asina e cos ta. E no ta bay ta asina. E ta bay ta mas pio di loke nos ta pensa. Hopi bon. Loke ta mas cu mi ta bay sigui wak e informacion pasobra ami ta gusta cosnan tin biaha di historia. Tin e marina frances den Lamá Mediterano a haña den lamá, na profundidadnan tremendo, nan a haña un restonan di un boto cu a sink, den un barco di e tempo ei, di 30 pia of di 30 meter largo, pero cu obhetonan Valioso cu tin awe ta ta bal hopi placa. Mi ta bay sigui busca mas informacion di esaki. Sumamente interesante cu esaki despues cu nan a manda pasobra e bou bon por yega. Ta mucho profundo cu robotnan y nan a bin haya cu tin algo y nan a manda robotnan bay abou. I nan a bin topa ku ophetonan ku tin hopi balor. Interesante pa wak esaki. Nos lo purba di haña mas informashon pa djarason op, nos lo tin tiki mas informashon di esaki. Riba Lamá Atlántiko, ayera djadomingo mainta shator i mei a nase un disturbio. E disturbio tabata premirá ku e tin 10% chèns di desaroyá, pero no a dura muchu ku pasó atardi, ayera djadomingo atardi, Esaki a subi di 10 pa 40% i den oranan di mardugá awe meinta mardugá honor esaki a bira 70% pa e bira i forma bira un depresion tropical. Dus esei ta e temporada kuminsá i ta e temporada ku ta bai kuminsá bira mas aktivo for di e momento di 30 juli, sèptèmber. Pa nos aki na Aruba e luna di sèptèmber, Oktober ta e lunanan ku ta ku tin mas aktividat di yobida. Te, nos ta pendiente di e informashon ei. Kuminsá di awor ki kaba hasi rònt di Prepará rònt di bo kas. Den kura juis, pero bo sa pa ke mi ta bisa hasi e limpiesa, pero tambe si bo tin lekagenan, dus dak, hasi nan dja awor, no wara pa ora ku e awa bini anto ta yega tur di. Exactamente. Anto un atrobe ku nos ta bolbe pidi hende, no tira sushi. Banda patras den mondi bo curayo hende no ta wak. Pasobra e portador di tres virus cu ta mortal ta e sangurenan, e ta bay kilometersnan leu. Ken si bo ta kere, ay ami ta bay tira ele leu di un mundi e banda mi cas mi ta tira sushi aden. E dia di mañan ta abo mes ta esun cu ta sufri consecuencia di esaki. Ken nos ta pidi tur hende por fabor wak den bo cura con cu ta para awa, bolternan, biranan di forma no di para awa y si ta Patras di bo kurá tin konan e nan tambe bo ta wòrdu afektá i ful e bario pasobra e e bes aki ta hopi peligroso e ta portador di tres virus. Exactamente. Sin mucho mas, nos ta kla pa kontinuá ku e programa. Nos ta bai pa e parti di nos segmento espesial, nos Mainta Informativo. Televidente, bon bini den e parti aki, e nos mainta informativo ku nos ta kuminsá ku esaki durante e entrevista ku Jasmira Mora di Praktijksondersteuners Huisartsenzorg ta komentá ku dia 3 di novèmber lo kuminsá e promé opleiding pa POH despues di hopi tempu. I e ta splika pakiko esaki ta importante. Ban skucha Jasmira. Plan inisial semper tabata pa zòrg pa tur dòkter di kas tin un POH. Aki dia 3 di novèmber e promé opleiding despues di hopi aña ta bai start atrobe. E dòkternan di kas ta pidi pa un POH, dus vooral esnan ku tabata tin un POH kaba i a pèrdè nan POH pa X motibu, ta pidi ku nan kier un otro POH pasobra nan sa ku ora ku e POH t'ei. Nan ta tuma over e parti di e malesanan króniko i asina einan nan tin mas tempu pa dediká na e acute zorg. Anto esaki ta algu hopi importante pasobra e dòkter di kas gewoon no tin e tempu pa atendé ku e pashèntnan ku tin un malesa króniko pasobra e no ta un konsulta di dies minüt ku bo por hasi. E POH si tin e tempu pa pa hasi esaki. Hunto ku mi persona i mi teamleider nos ta 32 POH inklusief e POH GGZ-nan. Dus pasobra awoki ya nos tin e diversifikashon, nos tin ku papia di POH-S, dus POH somatik ku ta esun ku ta atendé ku e malesanan króniko i nos tin e POH GGZ-nan ku ta esun ku ta trata di e malesa mental. Den otro informacion, Wikipedia Aruba a tene su prome evento oficial di Ban Wiki, cu e tema di emancipacion. Telenoticia a hiba un entrevista cu Jennely Kwan di Wikimedia in Residence na Aruba cu ta conta di e proyecto aki. Como invitado special nan tabatin presente docente di universidad, antropologo señor Luc Alofs y ta comparti cu nos su conocimento riba e tema di emancipacion y tambe diferente otro temanan. Awe tardi nos tin un wiki editing event eigenlijk. Un pa cuminsa nos ta bay papia awe over di e tema di emancipacion na Aruba. Y awe nos tin Luc Alofs tambe cu ta bay ta e Esun ku ta bai presentá e tema aki na nos audiencia. I lokual ku nos ke hasi eigenlijk ta kuminsá konsientisá nos komunidat, pero tambe e personanan awe ku ta ku nan ku nos awe kinan pa sa kiko ta e informashon ku tin eigenlijk rond e tema aki riba Wikipedia i espeshalmente Wikipedia Papiamentu. Nos tin e herensia bibo i presente i nos ta mas konsiente ku nunka awor ku diferente literatura ku ta sali afó tambe rond e tema aki. I p'esei awe komo Wikipedia riba Aruba nos kier konsientisá vooral i awe ta bai tin un diálogo, nos kier informá hende vooralmente i tambe laga nan sera konosí ku kiko Wikipedia por nifiká riba e kon pa transformá òf transmití e informashon tambe pa di Aruba i e herensia di Aruba tambe. Ta e promé enkuentro ku nos tin relashoná ku un tema spesifiko. Dus esaki ta e promé biaha ku nos a skohe un tema i nos ta kolaborá den e kaso aki tambe ku Luc Alofs. I den e setting aki awor padilanti tur luna nos lo bai bai tin un bisa un editing event òf un un evento unda ku nos ta enkontrá otro komo e personanan ku ta editá riba Wikipedia pa asina nos huntu Kuminsá pone e temanan aki riba Wikipedia tambe. Dus e ta e ta algu ku ta kuminsá awo, desde e luna aki, i eigenlijk awo tur luna padilanti nos ta bai tin un editing event rònt di Wikipedia Aruba. Sí, mi nomber ta Luc Alofs, mi ta docent na Universidad di Aruba. Mi ta antropólogo, mi ta historiadó i awenochi nos ta bai focus riba e training di Wikipedia pa nos mesun hende kuminsá skirbi riba e páginasnan di Wikipedia. Un par di aña pasá nos a kuminsá ku un, ban bisa un promé tanda, un promé eksperiment ku Wikipedia na Aruba. Esei tabata basta eksitoso, pero awenochi nos ta bin ku un, eigenlijk un di dos esfuerso Pa promove Wikipedia na Aruba, anto mi specialisacion, bon, mi sa con pa traha cu Wikipedia, pero mas tanto awenochi mi ta participa como experto den historia, cultura di Aruba, etc. Si bo ke participa, si bo ke yuda engrandece e conocimiento di Aruba, su herencia, historia, y no solamente esey, tin otro cosnan tambe manera arte, tur esey na musica, Bin, bin uni ku nos, siña komo ta editá e Wikipedia i ora ei na kas tambe abo por hasi bo aporte trankilamente. I nos ta kontinuá e djamars aki 24 di yüni ta dia di Deragai. E komunidat semper ta sali selebrá esaki den grandi. Sentro di Bario Playa Pabou ta selebrá e dia aki i ta invitá e komunidat kompleto pa pasa na sentro di bario kaminda lo tin diferente aktividat Kuminda pa públiko. Señor Dennis Burke ta konta nos mas riba e dia aki i su preokupashon pa e selebrashon aki. Tur aña nos ta selebr'é i tur aña ku hopi éksito mes. E aña aki si mi tin ku remarká ku e ambiente ta manera tiki ménos. Mi no sa pakiko. Ta mustra ku e interes di aki di parti di gobièrnu no ta asina grandi manera ántes ku ántes bo ta haña ku tabatin un aktividatnan promé ta invitá tur e tur e sentronan e organisashonnan ku ta organisá. e aktividat di Dera Gai huntu pa asina propagandá nan aktividat. Awe un par di dia promé ku Dera Gai nada di esei. Pero asina mes nos ta keda positivo di nos di direktiva di Sentro di Bario Playa Pabou dia 24 di yüni un bia mas nos ta pa selebrá e fiesta di Dera Gai aki na Sentro di Bario Playa Pabou. Riba nos programa nos tin diferente grupo hubenil, esei ta hopi interesante pasobra e hobennan mester sigui ku e tradishon aki di Dera Gai. Tambe nos tin tres grupo di baile, nos tin e grupo di NTG i NLG Dance Foundation, nos tin Gusi Dancers i tambe nos tin Dazzling Dancers. Tambe esei ta e tres gruponan hubenil i pa ocho or ocho nos tin Showtime, Showtime, Showtime ku Lia Lopez i su grupo kultural di Santa Cruz ku lo duna un show manera tur aña masha bunita mes selebrando al final na sentro di bario Playa Pabou e fiesta di Dera Gai. I pa un aktividat asina mester di un bon grupo, un bon grupo pa duna ambiente i esei ta nada mas i nada menos ku Rincon Boys. I manera e aktividat aki na sentro di bario Playa Pabou entrada ta kompletamente gratis. Esaki ta un motibu mas ku bo por keda kas. Bin akinan na sentro di bario Playa Pabou i bin selebrá e fiesta di Deragai akinan na nos sentro. Bario Kushina? Bario Kushina naturalmente lo ta bon sufí. Esei ta pues e tremendo selebrashon mañan ku djoske dia 24 di yüni. I nos ta pasa pa mi kolega Ivan ku tin e informashon di meteo. E presentacion di nos tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 2020 pa traha un cita. Esaki ta informacion general di nos situacion di tempo pa awe djaluna 23 di juni. Sol a sali awe meinta seis or y dieseis, yamando bon bini na otro dia y un bon siman. Na e momento aki nos isla ta parcialmente nubla cu un chens pa bira full nubla pa un rato. E prome parti di dia ta basta fresco. Un ola tropical cu a pasa nos region voorbij den fin di siman a laga basta humedad y hunto cu otro factornan di nos clima pa duna un tiki chens pa algo di yobida prome cu merdia. E nivel di stof di Sahara pa awe djaluna ta leve y lo bira djamars martuga modera y djarason mas concentra durante henter dia. Laga nos tira un bista riba desaroyonan cu por tin pa e temporada di horcan. For di servisio di National Hurricane Center ta yega informashon ku ayera diadomingo shetor i mei di mainta ta nase un disturbio. Esaki ta e di dos área di preshon abou di e temporada ku a forma. Diadomingo mainta e tabatin 10% chèns pa e desaroyá, situá na oost-zuidoost di Bermuda. Despues di 12 ora i ocho minüt e chèns a bira 40% pa desaroyo i ta identifiká komo AL 90. Ku yobida i tormentanan eléktriko, el a sigui mustra señal di organisashon durante ayer anochi pa awe mardugá. Datanan satelital ta indiká ku e tin un sirkulashon di biento sostení entre 48 pa 80 kilometer pa ora. Ku esaki, su kondishon a subi di 40 pa 70% chèns pa forma e promé siklon tropikal di e aña aki. Pero segun ekspertonan ta indiká ku e lo tin un bida kòrtiko, komo ku e lo topa un área di kondishon ambiental djamars 24 di yüni poko favorabel i e lo kaba na nada. Mientras tanto e temporada ta sigui bira mas aktivo, tin algun ola tropikal den desaroyo na e parti oost di nos isla riba Laman Atlántiko drentando Karibe. Aktualmente tin formashon di dos ola tropikal den desaroyo moviendo den nos direkshon. Esun mas serka di Aruba na e momento aki nos ta mark'é ku liña kòrá. Tras di e ola tropikalnan aki, nos ta mira algun área ku yobida moderá i aktividatnan di nubia, nada muchu amplio, pero sufisiente pa trese yobida di durashon kòrtiku den e region ku nan ta pasando. I nos ta bèk pa nos tempu lokal. Esaki ta e sifranan di e pronóstiko pa nos tempu lokal awe djaluna. Manera nos a komentá awe, e promé parti di dia ta parsialmente nublá pa mas nublá rònt di mèrdia. Despues di mèrdia nos isla ta keda parsialmente nublá te ku bahada di solo. Awe meinta tin un chèns promé ku mèrdia di 59% pa un yobida pasahero, miéntras e intensidat lo varia di lugar. Despues di mèrdia e chèns pa yobida ta hopi ménos, pero sí posibel. Biento ta moderá parti mainta i oranan di atardi ta mustra ku e lo bira ku un poko mas forsa. Den e momento aki Meteo ta mantené e aviso válido pa tur operador di bote chikito pa nabegá ku sano huisio, spesialmente n'e parti di kosta oost, nort te nortwèst. Kaminda por spera olanan moderá ku un poko bruto. Na e área kosta pa zùit te zùit-oost di nos isla tin olanan mas trankil. Pa loke ta stòf di Sahara, awe djaluna e konsentrashon di stòf ta baha konsiderabelmente pa bolbe lanta bèk djamars 25 di yüni. E molèster aki lo tei pa rato mas. Ta nos mes mester sigui kuida nos mes i yuda otronan kaminda por. Mientras solo ta bahando, duracion di e dia awe ta 12 ora y 52 minuut. Solo ta baha awe ocho minuut pasa di shete. Y esaki ta e datanan di pronostico pa awe djaluna anochi. No tin nada particular, un tempo completamente nubla. Te na e momento aki prome cu medianochi tin un chens pa yobida chikito y lo ta uno pasahero y ta varia di localidad. Y mientras nos ta drenta djamars marduga tin un otro chens pa yobida. Pero e bia aki por tin poko aktividat eléktriko. I ta nèt e momento pa nos deseá bo un bon siman i e pronóstiko di tempu pa e djamars aki, 24 di yüni, dia di San Juan, den dia i anochi i e pronóstiko en general te na e momento aki pa djarason, 25 di yüni, den dia. Pa e temporada di horkan ta bon pa sigui informashonnan di nos tempu mas regular via Meteo su website òf Facebook pa aktualisashon di tur pronóstiko di tempu. Pay.away Pay.away More than just payments Pay.away Recharge your phone Pay.away Hey, hey, shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay.away Pay your bills with Pay.away Skip lines at the hottest events yeah Buy your tickets online with Pay, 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 Pay.away Pay.away Say Pay, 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 Pay.away Pay.away Download Pay.away to experience it for yourself. Ba tende kiko ta bai tin fin di juni aki? Claro, vakantie uitkering di gobierno! No, broer! Kiko anto? Bashaka and Friends ta presenta su stand-up comedy show titula Bon Te Dimas! Awel, esaki no ta kos di pèrdè. Su último show tabata mas kayente ku formashon di gobièrnu. Hesus! E kos ki no ta un stand-up so. Pero lo tin chiste time y sin laga afó e mago fracasá. Ken tur t'e friendsnan anto? Di Aruba e talentoso hoben Dylan Krosendijk y Endrick Panneflek. Pa complet'e cuenta for di Corsou, Edion Loloy Boy. Y e harimento ta garantisanto. Con por laga? 28 y 29 di juni pa ocho or en punto di anochi den e sala grandi di Centro di Bario Dakota. Full airco, amplio y lugar pa parkeer. Entrada 35 florin voor y achter verkoop. E cos aki ta bay ta bon te di mas! Un cas ta traha di bloki, pero un hogar ta crea di soñonan. Di Home Owners y e aña aki ta bo oportunidad. Bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Gana te ku un total di 50,000 florin na premio. Bishita nos website i hasi bo sita via e-appointment awe mes. Biba un eksperiencia superior. Aruba Bank. I nos ta bek den nos mainta. Danki pa kompañá nos. Un bon siman na kada un di bosonan. I manera semper nos tin nos invitadonan full ku diferente temanan variá. Tur lokual ku abo tin ganisá ta aki den bo ta haisá tur mainta ku nos ta hasi esaki ku hopi, hopi amor i kariño pa kada un di bosonan. Awe nos tin Hernan huntu ku nos di Flexo pasobra tin algo great ta bai tuma lugá djaronson awo. I ta vooral pa esnan ku hopi bes ta buskando trabou òf simplemente bo ke algu èkstra, bo ke bai hasi un part time, numa ròp. Pero tin kosnan ku bo mester sa. Siman pasá nan a yuda hopi hende pa traha un CV. Esei tampoko no ta fásil. E ta parse, pero tin hopi kosnan ku bo tin tene kuenta kuné hopi bes ora bo ta traha un CV. E siman aki nos ta bai riba interview. Ora bo ta bai un interview bo ta wòrdu yamá, bo ta bisa yes! Mi ta den. No tantu aden. Pasobra si e interview aki no bai bon, e next ta bini na bo lugar. Ke men, nos tin ku bai e ora haisa di Flexo kon nos tin ku bisti, kon nos tin ku papia, kiko bo mester respondé i tin ora kiko bo no mester kontestá. Ke men, Hernan ta huntu ku nos. Hernan, danki pa kompañá mi. Thank you so much, Xiomara. Danki pa invitá mi un biaha mas aki na bo kas Telearuba na nos mainta. Pa mi ta un placer di ta aki na nan. Sí, manera bo a introdusí awor ku loke nos ta bai tin nos nos workshop na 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 Sentro di Bario Santa Cruz. Pa ta spesifik esaki ta bai ta na banda di e vèlt di Estrella. Presis banda di dje bo ta bai wak par di trailersnan ku ta located na e e location einan. Anto einan nos ta bai ta di seis or di atardi pa shete or i mei ku un free workshop unda nos ta bai brinda tur e tipsnan ei ku bo ta bai por siña. Kisas tin un refreshment tambe no, kon pa hasi un interview, kon pa respondé preguntanan ei ku kisas por ta un tiki tricky i ku kisas e ta gara bo on the spot, you know, durante un interview ku por duna bo un nerviosismo innesesario. Anto esei ta e toolsnan ku nos ta bai duna djaranson abo na Seno di Bario Santa Cruz. I hopi bes bo ta kere ku bo ta hasiendo lo korekto di ta onesto i kontestá sierto preguntanan ku e ora e dunador di trabou ta hasi, Pero e no ta bai pa mas tanto bo honestidad, pero e ta bai pa nan wak den cierto situacionnan con abo lo reacciona. Correcto. Anto a base di esey nan ta cuminsa pensa si nan ta tuma bo den servicio si of no. Anto aki ta uno bo ta bai yuda nan den e vooral e parti eynano ora cu nan ta haci bo cierto preguntanan. Cierto preguntanan, correcto. Cierto preguntanan cu kisas bo tin di. Duna hoop. Ami ta gusta, ami ta gusta duna ehèmpelnan. Pa bo, pa bo por defendé un statement di pakiko bo a hasi tal kos. Oke, mi a hasi tal tal, bo sa di un manera òf otro bo ta splika esaki, pero duna un voorbeeld, kon bo a solushon'é. Dus tur esaki, kon bo ta bay presentá bo mes tambe den un interview. Esei tambe ta algu ku nos ta mira ku mester di hopi atenshon pa ora di bay un entrevista, kon nos ta presentá nos mes. Apesar ku bo tin tur e qualificationsnan, bo tin e skol, bo tin e e knowledge, Pero ku nos ta presentá nos mes di un sierto manera, nos mester traha riba djele. Anto esei ta loke nos ta bai hasi djaranson awor. Ken tur por bai e ora, Hernan? Ken bo lo rekomendá? Tur hende. Tur hende ta, tur hende por aserka nos, pasa serka nos pa schrijf in. Riba nos plataforma di social media bo por puntra pa mas informashon tambe. Als het goed is nos ta bai tin un link tambe pa bo por schrijf in i asina esaki por wòrdu kompartí. Pa asina hopi hende mas bin serka nos i tene di e proyekto aki di nos. Kiko tur nan den ku type riba social media pa haya boso nan? Ah, simplemente Flexo Manpower Services, bo ta hayele, nos icon ta blou, e kolor di Flexo, anto i nan nos ta beta riba riba social media. I e nan nan por haya sa kiko tur nan tin ku hasi pa nan tambe ta den e workshop di djaranson. Korekto, si. Ki ora pa ki ora e workshop ta? E workshop ta beta di seis ora i media, di seis ora di atardi pa shete ora i media di atardi ta beta. Anto e nan e ora si bo ta buskando por ehèmpel un trabou of atrobe si bo kier haya e tools, e hermentnan necesario pa bo make it happen, pa bo haya e trabou ey, esaki ta oportunidad pa bo siña. Y loke bo a menciona tambe ta hopi importante, e first impression, e prome impresion cu bo ta duna ora bo ta drenta pa bay un entrevista. Hopi hende no ta comprende cu esaki ta hopi importante, Hernan. E no ta djis bai ku bo tin ku bai bistí a la gala òf tuxido pa bo bai interview, pero bo tin ku bai adekuado. Kiko e adekuado ei ta enserá? Hopi biaha e ta dependé di e posishon di trabou ku bo ta bayendo p'e. Ami ta gusta tuma komo referensia si mi ta bai apliká pa un sierto trabou mi ta wak kon empleadonan ta bistí. Esei ta un tip ku hopi hende kisas no ta tene kuenta ku nele, pero wak kon e trahadónan ta bistí. Anto o dia bo bai interview. Bisti di tal manera tambe ku ta bijpassend pa e kon e trahadónan ta ta bisti kaba pasobra ya kaba nan tin e e e toolsnan, nan sa kaba kon pa presentá na trabou, dus abo tambe dilanti den un interview, hey, bisti di tal manera tambe pa asina bo por bin den remarke pa e trabou. Esei ta importante. Tambe e parti di, mi ta bisa atrobe, no bai, esaki ta konta pa nos damasnan, no bai manera ku ta Tur di color y fantasia manera ta carnaval bo ta bayendo tampoco pe parti make up y e cabayeronan no bay tampoco manera ta un rapper bo ta pasobra bo no ta bay ta rap bo ta bay ta buscando un trabou Jeans kibra jeans tambe kibra ta laster si abou na ya 10,000 cadena di oro mi ke men ban ta serio bo tin busca un trabou bo no ta bay pa un videoclip. Correcto bo no ta bay pa un videoclip e ta algo cu bo mester tuma na serio bo mester haci bo huiswerk pa esaki. Prepará bo mes, buska informashon di e e kompania ku bo ta bai traha p'e. Un tiki di e vision and mission di e kompania. Go a little bit beyond di djis e básiko ku bo ta haña riba social media, pero buska riba Google ken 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 por ta e hefenan. Bo sa, esei ta trikinan ku nos por, bo sa, pa bo tin un tiki mas konosementu kon nan ta traha, kiko nan gusta. Si bèrdat bo kere trabou, bo ta hasi bo bo ta hasi bo huiswerk. Juist. Bo tin ku hasi bo huiswerk. Bo mester, si no, kon nos ta bai dilanti. Tambe bosonan ta ofresé tur luna aworakí, esnan ku ta afiliá serka bosonan ta ta via di bosonan nan ta bin inskrijf in pa un trabou etsetera. Tambe bo tin premio pa esaki? Korekto. Aworakí Flexo na binti 25 nos a hasi 20 aña di eksistensia, anto ku esaki nos kier a duna un un give away modo di bisa pa tur esnan ku ta bin schrijf in serka nos. I esunnan ku ta trahando via nos kaba nos ta dunando un premio tur luna, nos ta saka un ganador di kada un, di ku mi a kaba di menshoná, nos ta saka un ganador pa asina durante e temporada di 2025 nan ta nan ta premiá i nan ta sinti nan mes balorá tambe. Klaro, esei ta hopi bunita. I tambe bosonan ta duna e oportunidat na kuponan di trabou ku ta habrí awor aki. Bo tin vários awor aki, no? Sí, korekto. Unda hendenan por haya e informashon aki riba nan telefon, mas fásil, manera nos tur tin telefon awendia. Riba flexomanpowerservices dot com, riba nos website, bo por wak e vakatura di tur e vakaturanan ku nos tin, di tur e posishonnan, e funksienan ku nos tin, pa asina hendenan por bai klik riba e vakatura, si nan tin interes, nan por apliká na djele, anto nos ta haya e request aden i di nanan e magia ta kuminsá. I tin awor aki e posibilidat pa esnan ku ta buskando trabou? Sigur ku si. Nos tin hopi vakatura, hopi posishonnan di diferente ramonan, diferente industrianan. Esei mi kier a bisa si, den diferente sektor boso tini òf ta mas tantu hóreka so? Tur. Nos tin komo hóreka, nos tin nos tin den hardware store. Awor aki mes nos ta buskando hopi empleadonan pa loke ta hardware storesnan, bankonan. Sales tambe nos tin, kiko mas nos por tin, ya den F&B tambe nos tin masha hopi mes. Y asina mi por keda menciona e lista. Posicion tin, ta hende pa traha mester awo. Ta hende nos mester di traha y p'esey anos anos ta nos ta acudi na tur e channelsnan ku nos por tin na nos alcance pa nos por trece esaki dilanti y hendenan haya sa ku ey tin trabou, pasa cerca nos, nos por yuda bo di tur diferente manera. Otro pregunta, tur edad? Pasobra tin, mi sa, tin hóbennan ta bisa nan a kaba kaba skol, nan no ke sigui studia mas, pero nan ke bai traha di biaha. Esei tambe ta posibel i asta hendenan, mi ta bisa atrobe, te te kuantu bo por apliká ainda pa haña un trabou? Serka nos bo por apliká for di bo dieseis aña bai ariba. No tin límite. Nos tin e hendenan ku nos ta yama nan young by hearts. Nos ta nos ta gusta e término aki ku ta basta Basta bunita ku bo por pasa serka nos, nos tin hendenan di edatnan asta di 70 aña. Un ehèmpel mi por duna bo trahando i nan ta i nan ta uf e ta e mihó hendenan ku bo por haya. Masha dushi mes pa traha ku nan, nan ta serio, nan ta responsabel, nan uniforme ta planchá nètjes asina ki strak pa bai traha siguiente dia, dus Nada di keha, e ta ègt hopi bon. Ta si nan kier, nan por pasa e ora serka boso nan. Sigur ku si, nan por pasa. Pa haya mas informashon atrobe riba boso plataforma sosial tambe boso hopi aktivo eriba. Si. Ke men tambe si nan tin kualke pregunta por hasi esaki. Pero djaranson awo bosonan ta dunando nan e hermènt, toolsnan nesesario vooral pa e interview, e parti interview akinan. I manera bo a menshoná di seis or pa shete or i media ta posibel. Bo tin ku djis inskribí si. Y atrobe e ta banda di veld di Estrella, no? Veld di Estrella, corecto, na Santa Cruz. Bo ta bay wak tres trailersnan den banda di djele y nan nos ta bay ta located. Alright, perfect Hernan. Yes. Hopi hopi danki pa bini. Thank you so much. Y nos ta keda pendiente pa otro luna pa wak cua ta e next workshop. Sigur cu si. Y tambe mi kier a remarca tambe cu si boso tin algun informacion, boso kier a check mas informacion di nos, bo por yama nos na 5880308. Bo manda un email tambe na office at flexomanpowerservices dot com of bo whatsapp nos tambe na 563 0064. Hopi hopi danki di berdad Thank you so Ram pa much. bini. Thank you. Tur luna nos ta purba di yuda y mustra tur hende cu si tin trabou. Abo mester tin e gana, gaña, gana di siña tambe. So bo tin cu siña pa esaki tambe, prepara bo mes bon, tanto bo CV, bo interviews, pero tambe e parti responsabel. Nos mester ta responsabel ora nos haña trabou y ta agradecido y bai p'e, esei so mi tin cu bisa. Pero pa ora aki nos ta bai pa nos psicologo di cas, Mitzi, caminda cu nos tin Balans di Bida awe. Un bes mas pa bo. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay papia den necesidadnan di un relacion di pareha. Por ehempel, cua ta bo necesidadnan n'e momento cu bo ta den e relacion di pareha? Kada un nos tin un nesesidat. Bijvoorbeeld si ami ta eksihí sierto kosnan pa abo por kumpli ku nan, pero e eksigensia aki ta mi nesesidatnan. I mi nesesidatnan pa ku por ehèmpel por ta vários, por ta bijvoorbeeld pa semper bo ta tempran na kas, esei ta un nesesidat, òf semper bijvoorbeeld bo duna e kariño ku bo no ta dunando. Generalmente hopi biaha nos mester ta den e proseso di nesesidatnan entre un pareha ku otro. Hopi biaha kiko mi ta rekomendá den un relashon di pareha ta, boso dos sinta i boso dos puntra boso mes kua ta bo nesesidatnan. E persona menshoná su nesesidatnan, asina e por identifiká i asina e otro por mehorá den nan komunikashon, den lokual ta nan relashon i asina nan ta mas felis. Ámbos identifiká kada nesesidat di un i rekordá e momentonan bunita ku ántes ora nan a konosé otro lo hasi un diferensia den un relashon di pareha. Danki un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Ui. Supper de Lord, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Y nos ta back cu bo pa asina ki nos continua riba e djaluna mainta aki masha masha dushi mes. Nos ta Bispo di San Juan. Hopi di esnan cu ta preparando pa esaki, esunnan cu ta gusta celebre ta cultura, informacionnan cu bo tin cu pas'é na e chikitonan y con tawata y con e lo ta pa bo. Pero keda semper consciente cu bida ta cambia, bo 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 medio ambiente ta cambia, ke tin hopi cos cu no por mas cu bo tabata haci antes, tene cuenta cu e detaye aki. Hunto cu mi meinta mi tin Joanne Ridderstap, atrobe un cara hopi conoci cerca nos, basta tempo tambe ta bini cu su exposicionnan y awe mi tin un placer di conversa cu Hortens! Queen Hortens. Queen Hortens! Un ta Rita Welleman ta den cas cerca nos, un persona hopi conoci tambe den e mundo di carnaval. Pero pakico nan ta aki? Pasobra tin un exposicion ta tumando lugar na e momento aki ke ta bay na Museo Arqueologico. Mi ta cuminsa un rato prome cu Joanne. Joanne, bo tin un artenan cu ta ke ta bay on the go. Con a bay cu for di dia cu bo a introduci te awe kico ta e reaccion cu bo a haya? Bon dia Ivan, con a bay? Bon dia televidentesnan, bon dia Rita. Bon dia. Si, el a bay super, el a bay super bon. E ta, el a tuma lugar dia shete di juni, anto nos a haya basta acogida, dus basta hende a bin wak e arte di e hobennan. E hobennan ta contento pasobra nan por a expone nan arte manera cu nan ta desea. Dus, y tambe nan a siña hopi di nos cultura di Aruba. Dus, el a bay hopi bon. Dus bo a duna eigenlijk e e e hobennan, e muchanan un oportunidad di siña, di tin e sabor kico ta crea algo y despues expone pa tur hende wak. Corecto, si. Dus nan a haci onderzoek di e casnan, nan por a papia di nan casnan, nan por a conta di nan casnan. Dus, y tambe nan mes a invita e pueblo di Aruba pa nan bin wak nan exposicion. Dus e ta ta algo, un anochi asina bunita, ameno y e ta habri ainda te dia kuater di juli e ta exponi. Dus mi ta invita pueblo di Aruba bin wak, nan por haya un oportunidad pa bin wak ainda y tambe siña di nos historia, pasobra cada un tin nan historia di nan cas. Y pa bo kiko esaki mes ta significa? E ta un satisfaccion grandi pasobra ta ta mi prome exposicion, mi prome proyecto y el a bay full exitoso. Dus mi ta hopi contento y tambe hopi contento cu Museo Arqueologico cu a na mi e oportunidad cu mi por a duna e hobennan les durante siman, tur siman y durante e proyecto y tambe cu a expone, duna nos e oportunidad pa expone e bunita arte di e hobennan. Ora bo duna les na hobennan tin bia entre nan bo ta haña uitblinkers, no? Bo ta haña hendenan cu wow, ta nan mes ta no ta kere cu nan a logra cosnan bunita. Corecto. Manera cu bo bisa na cuminsamentu e ta un satisfaccion pa bo. E ta un satisfaccion y tambe pa e hobennan. Pasobra nan nan mes no, manera cu Ivan ta bisa, nan mes no a pensa cu nan ta bay traha algo asina bunita, pero cada un, cada un di e artenan ta ta super, super bunita. Nan a haci nan best. Hopi bon. Laga nos kombersá un ratu ku Rita. Rita pa algun tempu, un par di simannan atras a sali dilanti di demostrá despues di bintisinku aña partisipando den un solo grupo di karnaval ku ta Los Lagabayo. I pa bintisinku aña largo Rita a konservá kada kòstüm. Kasi. Kasi, bo a logra kasi. Casi. Pero con bo a haci esaki? Bon dia Ivan, bon dia televidentenan. E ta masha facil, ta tur aña di participacion a warda nan pasobra ta bay hiba nan Stichting Ambiente Feliz pa nan fiesta carnaval. Pero nan ma nunca mi yega Stichting Ambiente. Bo mes nunca no yega Ambiente Feliz? No, mi no yega cu nan. Anto e coleccion a bira asina grandi mi di oh ya ta aki mi haci cu nan mi por Pa haci un exposicion di nan, dus asina e idea lanta. Pero bo sa tin biaha no pa bo warda un kostuum cu tempo, calor, e pluma ke con e nan ta. Deteriora. Si, bo haci asina ki henter e pluma a desparce. Con bo a conserva nan? Wel, no ta tur e headpiece nan mi por a logra conserva. Chun letterlijk mi a saca efedje e saco di tur e plumanan a kita cay. Anto un otro trahe tambe mi a bay reke pone esnan aki lugar el a kibra tur pasobra e ta sintetico. Dus ta e materialnan natural of cierto telanan manera lamey nan a keda bon conserva pero esunnan fancynan mucho artificial nan modo di bisa eseinan no ta no ta wanta. No ta wanta. No, no. Pero toch ta tin di nan bo mester a drecha awor aki pa bo traha un Sí, ma exposicion oke. ma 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 kumsa e pasobra bo ta recycle no, pasobra foral e plumanan a bira hopi kara, ma bai recycle un headpiece, ma laga na mitad kaminda, anto p'e exposicion ma bole laga monte atrobe bek, dus un colega di mi a yuda mi k'esei. Hopi bon. Ke men awor aki nos tin oportunidad di mira esaki tambe na Museo Arkeologico. Si, n'e e e annex fruteria. Dus prome ku nos bai hadrei unda ku e exposicion di Hadrei di maná, si, si. e Hadrei, muchanan, e palabranan ku bo ta si, tene si. Dus bo ta drenta, bo ta wak di prome e tur e potretnan ku e bistinan. Anto tambe di pasado, paso m'a pèrdè algun bistí, tin bistí mi por a pas mas den dje, a komprondé ke e figura kambia. E figura kambia hopi. Sí, dus mi ta masha agradesido di e oportunidat ei, paso esaki ta meskos ku MJON, ta mi promé eksposishon. Aha, dus ora i sete op tambe a pidi ayudo di e visual artist Maria Teresa Madariaga ku a bin wak e, na modo di bisa keure bis'é Si. Loke mas siña di e henter eksposishon ta ora bo pone un eksposishon, anke ta di karnaval, e no mester karnavalesko. E mester e e laga e kostumnan papia pa nan mes, ku e headpiecenan. Dus henter e idea di pone e e kahitanan blanko, mi mei fèrfnan, stoki, kolga nan, ku e headpiecenan, asta te na halto tur kos mi mes a hasi nan, pone nan anto ya ta un challenge si no pa tene nan stret pasobra tin het pisa ta hopi pisa. Por cierto Rita bo no ta solamente un hende cu ta participa den parada di carnaval cu kostuum pero bo a subi escenario pa hopi aña cantando calypso. Si, esey. Den bo estilo comico Si, si. y Kua bai? No, el a kumsa ku ami ku mi ruman, no? Nos a cheer boys di Cruz, anto despues ami a bisa mi ruman Wina, no, mi mes por kanta, nos mes por kanta mas mihó ku ne. Enton asina ki el a kumsa manera un joke, nos a tum'é na serio, pasobra ora nos a subi stage promé bia ta full fledged, bisti porque yes, tur ta nobato, pero no un par si a yega gustumá, pero nan a yama nos coro di Maybelline, ami Casa ami Casa Blanca, pasobra ki mishi, bo sa bo ta papiando aña diesnuebe beinti ocho, dus ya djeinan el a kumsa, anto e e defunto Yubinar, e ta ta un dje fan nan di mi i e e ta ta skibi den diario popo. Anto Ivanchi e no ta spare mi feelings nan. Ora e ko ta bon e ta gaba mi na gran, ora e ko no ta bon E no ta bon, e ta pero bisa e aha ta dus parti di carnaval. dus i i e tekst nan tambe dor ku ami a lanta ku papiamentu, ingles mi ta sintié dje tantu ei, p'esei mi kantikanan Poko tin poko tur a biaha kuminsá e papiamentu den e tekst. Si, si. Si, ta bèrdat. Joanne, nos bai un rato bek se kabo. Bo ta bai tin eksposishon nobo? Sí, aktualmente mi tin un proyekto ku ta bai kuminsá dia sinku di yüli. E ta, e proyekto yama Nos Lamá i Turtuganan. Dus mi ta bai mas riba e parti marítimo di Aruba i tambe pa siña di nos turtuganan. Dus e hóbennan ta bai haña oportunidat, e ta un awareness tambe. Dus pa wak, pa kuida nos naturalesa di laman. Dus esei mi ta bai tin anto bra tentativo un di november e exposicion lo bai tuma lugar. Si. Pero ainda mi ta buscando localidad, eseinan pasobra esei si no ta bai tuma lugar na Museo Arqueologico, pero e lesnan si ta bai tuma lugar na Museo Arqueologico comenzando dia cinco di juli. Dia cinco di juli ta cuminsa lesnan nobo. Si. Awor ta cu e mesun hobennan of bo ta. Mi tin par di hoben existente cu a keda y mi tin un par cu a bin nobo acerca. Dus e grupo a bira un tiki mas grandi. Y fuera djesei ainda e cupo ta limita, pero ainda mi por acepta un par di hoben mas. Dus mi ta invita e mayornan, si nan ta bezig ta mirando awor aki nana, si ta desea, e hoben ta gusta pinta, e ta gusta arte, por aplica ainda cerca mi. Rita, Hoben, nos ta papia di hoben, pero mi ta kere tin chance ainda toch? Wak, nunca ta laat, laat pa siña algo. Dus esey, awor ke mi ta scuchando cu yen interes, paso tuko bay bon, Dios duna bida y salud, otro aña ta baha cu pensioen. Dus mester tin algo pa move curpa, haci algo, no? Sí, dus mi a haya un idea tambe, pasobra semper mi ta papia cu Josie van der Biest, Anto el a bisa mi, Joanne, ke ubo bo ta bai hasi pa hende grandi otro aña? Dus e ora mi ta bai, pero e ora mi ta bai aserká Cultuurfonds, so Cultuurfonds tambe yuda mi hopi den tur e proyektonan aki nanan. Dus e ora lo mi bai aserká nan sigur sigur pa wak si pa otro aña mi ta hasi un parti pa hóben i hende grandi, pasobra mi haya hopi hende grandi aserká mi ku nan ta interesá. I arte ta un kos ku nunka bo ta lat pa bo studia, pa bo siña. No tin edat. Dus esei ta e, mi ta kere mi ta bai mi ta bai duna e oportunidat na e hende grandinan, pero mi ta duna nu de graphic art sí na hende grandi. Dus si manera un voorbeeld Rita òf Ivan ta hasi aña òf tin un aktividat na kas òf. No papia esei muchu duro pasobra Rita aki ta kampion pa traha fiesta. Pasobra location mi no tin, pero e ora mi por bin hasié na kas. Esei ta e servisio ku mi ta brinda pa nero graphic art. E ta relaxing, e ta un otro tipo di arte, bo no mester ta un artista pa hasié. E ta hopi pa yuda. Esei mi a hasiel na komienso di aña, na bintisinko di yanüari pa dia di Betico mi a hasiel na Museo Arkeológiko. Anto tambe mi a haya hopi hende a bini. Dus esei mi ta duna na kasnan tambe ku òf pa negoshi, pa kompania. Dus si kompania ke hasié pa nan tim, ku por ta tin nan ta wak ku ta esei ta arte a base di strès. Dus si bo tin strès e ta yudau pa relief esei. Rita bo tin strès? Niet echt. So ora stress dal mi, mi ta djis pone mi muzieknan di carnaval dal un baila, kla, el a bai, el a bai. No, e p'e banda ei nana mi gusta fiesta, paso manera mi ta bisa tristesa ta bin di mes. Ora ku a presenta e e posibilidat pa a tene eksposishon na Museo Arkeológiko, nan ta ta masha habrí pa loke ta bin di e e opening, no? Dus e invitadonan ku un dokumentaire. Ma hasi un kos grandi. Sí, hasta sierto momento m'a spanta mi e invitadonan, tambe di museo, ku un brassband. Pasobra ya ta carnaval y e ta pa e periodo mas dushi di Aruba. Paso pakico tur hende ta mesun cos, mesun igual, depende ki background bo tin, ki edad, nos tur ta bay pa have fun. Anto eynan bo ta wak parti di nos origen caribense, no, cu nos ta haye bek den e pret y fantasia. Dus ami mes cu no ta ta gusta mai traha headpiece, cu un workshop di Budum cu Los Laga Bay a organisa, a ma durf hasta e cinco ultimo headpiecenan ta ta. Perfecto. Ombo keda keto. P'esei mi ta bisa Joanne, bo tin un persona aki cu ta un artista cu ta gusta Joanne, mi ta sigur cu bo join su cursonan. Nos ta siña otro. Sí, ami semper ta habri, ami semper mi ke crece den cosnan nobo. Dus, Creativo tambe. Sí, pa mi ta ta e challenge di a por a baila riba caminda, having fun, despe pa purba decora pañanan, despe hasta e headpiecenan. E ora e cantamento tambe, m'a challenge mi mes pa compone y pa perform, pasobra Eseinan ta dos kosnan ku, ya, ora ku mi a logra mi propósito mi a stòp tambe. Mi a hasi sinkuenta aña mi di oke, laga e p'e mucha yòn. Laga p'e mucha yòn. E anto un amiga, un mihó amiga di mi a bisa mi, no, bo por hasi kos ei, ta bo kuminsá kanta bon. Pero mi di no. Pero e tin te maka, wak manera karnaval tur eseinan tin te maka ku arte tambe, no? E ta arte. Sí. Sí, músika tambe ta arte. Dus Rita tine den dje. Hopi bon, hopi bon. Asina ta. Joanne, mi kier laga bo haci bo ultimo invitacion un rato pa e hobennan. Sí, mi kier a invita e pueblo di Aruba, e hobennan cu ta interesa. Mi ta focus riba hobennan di dies pa diesocho aña. Por tuma contacto cu mi na cinco seis tres cuarenta diesnuebe of via Instagram tambe na Joanne's Art Aruba y tambe via Gmail, joannesartaruba gmail dot com. Dus por tuma contacto cu mi. E cupo ta limita pero ainda lo mi por acepta un par di hoben pa bini. Cu ora nos ta cuminsa dia cinco di juli, material tur cos ta inclui. Tambe e hoben ta haya ta disfruta di un hapje tur djasabra, nan ta haya un coi bebe, un snacks. Anto ban haci'e leuk. Dus e ultimo tabata asina leuk, dus e muchanan a wak con nan a blui, e hobennan con nan a, e ta ta echt hopi nice. Hopi nice. Si. Pabien. Danki, I Ivan. mesa semper ta bon bini serka nos. Masha Rita, un danki. placer di kombersá un rato ku bo. Rita su eksposishon ta te dia diesdos di juni, juli, perdon, te dia diesdos di juli bo por atmirá kon el a konservá su disfraznan hunto ku Los Lagabay. Bo tin buki tambe, no? Sí, esaki ta e buki di e cuarenta pa setenta. Ta ultimo bia ku mi a partisipa den dia. E global warming a hit e seniority kinana. Dus a leba mai e kuenta ta Juve morning ku fakel so bo ta bita. Sí, sí, sí. Tur loke ta, no? Mi ta invita hendenan pa bin wak e eksposishon paso e ta overwhelming. Bo ta drenta, e kolor, e fantasia ta dal bo einanan. Y tambe bo bo sinta un rato wak e documentaire bo bo haya e background information. Na Museo Arqueologico te dia diesdos di juli, no? Dus entre ocho or di mainta cu cinco or di atardi. Correcto. Di esey mi kier a bisa e ora, mane di mi tambe ta na hadrey di maná. Dus e pueblo di Aruba ta invita. E ta dia te dia cuater di juli e ta bay tuma lugar na hadrey di maná. Y bin motiva nos hobennan, bin wak nan artenan, nan Na nan tin nan historia, dus e ta hopi interesante. Por ta mayornan por bin cu otro hobennan tambe. Exactamente. Hopi danki. Masha danki pa e Hopi oportunidad. great nos a conversa cu bosonan, ok? Danki. Tur cos bon, pasa un dushi siman. Danki, igualmente. Mientras tanto nos tin bendicion, nos ta bay continua cu mucho mas djasabra, tambe ta tin, of djabierna y djasabra ta tin na Centro di Bario Noord un tremendo oportunidad pa nos talentonan, nos hobennan por a presenta nan nan cancionnan nobo y nos tin uni cu nos haña peticion pa nos por comparti un bia mas pa e produccion di Ivan Cuandes. Ban cu Sandy Loopstok cu su bunita cancion Home. One showed me courage how to stand tall One taught me kindness to give him my all The last one wild with a rebel's grin Taught me to laugh through thick and thin Bound by love, by blood, by heart No force on earth can pull us apart No matter how far I may roam They'll always be my home I remember when they'd gang up and leave me behind Stole my toys and laugh when I cried But wiped my tears when someone else tried Made sure my nights ended with a smile Bound by love, by blood, by heart No force on earth can pull us apart No matter how far I may roam They'll always be my home They'll always be my home. Y nos ta bek den nos mainta, nos hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos, danki pa ta hunto cu nos den cada edicion. No lubida, bo ta bay riba YouTube en nan bo por wak tur nos edicionnan na ora cu bo kier, na momento cu bo kier, den comodidad di bo cas of na trabao, unda cu bo kier. Of si bo ta na otro parti mundo, no ta nada, bo ta di subi riba YouTube, type nos mainta cu e fecha, bo ta haya mas lihe ora, e ora bo por disfruta di bo show preferi Nos Mainta. Dje seis aña largo caba, Nos ta haci esaki cu amor y cariño. Hunto cu nos papiando di kendenan ta traha cu amor y cariño, un rato pasa mi tabata papia cu nos invitado Miklos cu ta un cara conoci pa nos, pero bo sa ki mi ta haya great cu ora cu nos ta papia cu Miklos nos ta pensa hopi bes riba e parti negoshi, con pa bo hinca un negoshi. Nos a papia den un rato so Kon nos ta haya importante e parti di negoshi? Ki bo mester tin pa lanta un negoshi? No creatividad so, pero tur e kono ku hopi bes un hende no ta pensa. Pero prome ku esei, mi ta kere nos ta bai pasa pa nos kolega den fitness, Rosetna, anto despues nos ta bai papia ku Miklos riba e parti, abo ta bai lanta un negoshi? Of bo tin pensa di lanta un negoshi? Ora mi bin bek kisas loke mi ta papia ku Miklos ta algo ku ta interesa bo. Welcome un bia mas den e seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna na Hartley Fitness Coaching aki na na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ke para keto manera semper mi ta gusta haci pa no solamente nos enfoca riba e parti di train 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 y no tuma tempo tambe pa hala rosea, cosa kita tension. Kere mi hopi biaha. Ora bo ta kere, bo ta haña un malesa. Bo sa, tur e malesanan ku nos ta haña den nos kurpa ei, hopi bia e tin haber no solamente ku e komementu, which ta un parti importante, pero e tin haber tambe e kandidat di strès ku bo kurpa ta retené. Ora bo ta train, bo ta pone tenshon riba bo kurpa tambe, no? Foral ora bo ta hisa peso, bo ta hasi kosnan mas intenso ku bo kurpa, kore, hasi tur eseinan. Bo ta pone tension riba e curpa. So semper bo tin mester tin un balance, ya? Balance di di como ta bisa intensidad, pero tambe bo mester por lower it down, stretch, pa asina bo keda den mas balance y bo ta kita tension for di bo curpa. Ta p'esey ta importante pa in between, ora bo ta train, bo tuma dianan di descanso. Mi ta bisa bo full un siman, tin ora hasta esey ta yuda y nan tambe bo ta ripara cambio. Ya, pasobra bo ta tuma rat un tempo pa bo curpa tambe relaha y bin bay. Entonces loke bo por haci semper, y esaki mi ta promote semper durante mi lesnan tambe, ora bo train cu mi, hopi importante movements nan pa los, pa mobility. Yes, dus nos ta ban cu nos mannan ariba. Atrobe si bo no por hisa bo man full ariba, aki tambe ta ok. Aki nan. Yes, bo por soft knees, yes na bo por bend y bo por bai un tiki mas ariba si bo por. Yes, reach out. Reach out. Hopi bon. Eso. Ok, e mannan aki y bo ta bai na banda. Stretch. And reach. And reach. Reach. Eso. Reach. Hopi bon. Very good. One more time. Y reach. Ok. Un otro mas ku bo por hasi. Bo ta bin ku bo mannan mei mei. Hala rosea den y exhale out. Un bes mas. Simpel. Hala rosea den. Y exhale out. Importante, hala rosea den y exhale out. Na mi dos mas, inhale y exhale. One more. Y exhale. Awor nos ta bay stretch na banda. Reach. Dos. Y uno mas. Reach out. Akinan bo ta bai hold y bo ta bai full rond. Eso, bin bek ariba. Ey, y bin bek. Nos ta ban p'e otro banda, mesun cos. Ban ta bai na banda, uno. Dos, tres y cuatro. Bo ta bay want'e akinan. Draai and over. Hopi bon. Bin cu bo man bek ariba and reach out. Awor e mannan ta mas leu cu bo por. Yes, nos ta bay haci circles nan aki. Eso, akinan bo ta bay sinti con cuanto tension ta sinta den bo schouder. Yes? Y bo ta bay p'e otro banda mesun cos. Hopi bon. Y bo por haci cuanto cu bo kier. Release. Tension. Ay. Ok? Laga e mannan bay. Los e mannan. Shake it out, shake it out, shake it out, shake it out. Y nos ta ban haci un inhale. Anto e bia aki nos ta ban stretch abou. Bo ta bay bend down. Wante akinanan y purba yega mas abou cu bo por. Si ta akinan tambe ta ok. Por bai bai un tiki mas serka di bo pia. Aldo rosea den y exhale y nos ta bin bek ariba. Y e mannan up y nos ta exhale down. Hopi bon. Ok so akinan mi a mustra boso algun cosnan cu bo por haci pa yuda bo den bo mobility pero tambe importante e halamento di rosea. No solamente Como parti despues di bo workout, pero durante di dje tambe y ta hopi importante pa bo hala rosea. No wanta tur cos aden. Mas bo wanta aden, esaki tambe ta ta haci dificil pa bo por mantene e workout. Bo comprende? Dus ta importante pa bo hala rosea y esey ta yuda bo pa e workout bay mas miho. Ok? Masha danki pa sintonisa. Corda follow mi riba Instagram. Riba Facebook y nos ta topa next time den un otro Nos Fitness. Danki Rosy pa asina aki tur djaluna ku nos ta pone metanan nos dilanti, ban kumpli ku neshonan. Nos por, nos por. Ora mi sa nos, mi tambe ta den djeshonan. Tin mainta bo ta lanta djaluna, ai no, e djaluna ke atrobe mi tin ku bai hasi aktividat físiko? Sí, i actually tur dia. Pasobra si bo tin un meta, ta ku perseveransia so bo ta logra esaki. Anto papiando di meta, manera un rato pasá ma mi invitado mi a kaba di papia kuné tokante di e parti entrepreneurs, hopi bes e ta fásil pa bisa, ey, mi ta bai lanta un negoshi. Mm, wait a moment, bo mester sa algun kos promé ku bo disidí di hasi esaki. I sin preparashon bo por lant'é, pero por ta e ta dura muchu tampoko, dos, tres luna i el a sera. Anto pa evitá esaki ku by the way ta kostá bo plaka, nos tin awe Miklos ku nos ku ta bai tini algu speshal pa tur esnan ku ta drentando òf ta entrepreneur kaba, pero bo ke enrikesé bo konosementu i sa sierto strategianan, awel Miklos awe ku nos. Hopi danki pa kompañá mi. Bon dia, masha danki pa e invitashon pa mi ta aki na awe mainta. Konta mi kiko tur bo ta bai presentá, bo ta bai bin kuné vooral den e mundo di entrepreneursnan? So, dia e luna aki, dia 28 di juni, djasabra awo, mi ta kuminsá ku mi first course, the Summer Lab Entrepreneurship, pa shete siman kon e e personanan ta bai siña over di entrepreneurship, kon nan ta bai generá ideanan, kon nan por traha un modelo, un framework i tèst e ideanan aki i kon nan por pitch nan ideas na investorsnan i kon nan por tin un viable business ku por scale den ku por krese den e futuro. So esei ta bai ta e idea di e Summer Lab Entrepreneurship pasobra tin bia bo ta wak ku hende mester ayuda i guia tokante esakinan. E ta importante tambe pa sa, por ehèmpel, ora ku bo ta bin ku un idea di un negoshi, hasi un research tambe, no? Bo tin ku hasi investigashon chikitu pa wak kiko realmente, ami semper ta bisa, kiko realmente mester, e merkado mester. No ta tur merkado, si bo a biba na Hulanda ta merkado di Aruba, si bo a biba na Merka ta merkado di Aruba. No, Aruba ta algu apart. Anto p'esei hopi bes bo tin ku hasi investigashon pa wak kiko mi por bin kuné ku ta bai krese manera Miklos a bisa ku ta bai bira un negoshi grandi di mañan. E ta bai ta mi pan di kada dia. Anto p'esei bo tin ku hasi sierto research, Miklos? Of course, bo tin ku hasi sierto research, pero no ta esei so. Tin biaha tambe bo tin ku kuminsá ku bo mes. Kiko ta bo talentonan, ki ta bo skill setsnan. Of e cosnan cu bo tin of ken bo conoce y kico oportunidad bo por crea a base di esey. Pasobra tin biaha mi ta scucha, ok, por ta mi mester fia tanto tanto cen pa mi cuminsa cu mi negoshi, e ta bay ta hopi risico. Anto p'esey tin biaha hende tin e dificultad of e miedo di cuminsa cu nan mes negoshi. Pero tin biaha esey no ta e case. Tin biaha bo por cuminsa cu bo mes locual bo tin y cuanto bo por afford to lose i kuminsá ku negoshi. So tin bia bo no tin ku kuminsá ku tantu sèn pa kuminsá ku negoshi, pero ku lokual bo tin tambe. I a base di esei bo por kuminsá oke, bo por hasi tiki market research i wak kon bo bo por drenta den e merkado. So den entrepreneurship tin hopi dimensions. Bo por bai kuminsá oke ku bo lokual bo tin, pero tambe of bo por bus bo tin un oportunidat ku bo ke scale bira un business grandi tambe, of course bo ta buska investment. So tin diferente direkshonnan ku bo por bai. I p'esei e Summer Lab Entrepreneurship, e temanan aki mi ta bai ta mas in detail, mas un tiki detayá di kiko mi ke men ku e different, kon bo ta bai identifiká e different e diferente oportunidadesnan ku bo ku bo por drenta. So di ki manera tambe. E ta importante tambe esnan ku ta bai, kiko nan mester bin kuné, kiko ta lokual ku ta e rekisitonan pa pa e shete siman kiko bo ta bai duna e kursonan kinan. Kiko tur nan mester prepará pa asina aki nan por join e entrepreneurship? So, bo mester ta gewoon, bo mester ta gewoon passionate den kiko bo ta hasi, gewoon bo por ta, bo ta passionate, bo bo ke siña over di entrepreneurship, bo ta bo ke ta bo ke siña algo nobo tambe. Tambe bo por ta den different industry, bo por ta den tourism industry, den e industry di turismo, of tambe bo ke bai diversifica e economia, bin cu otro ideanan cu ta den otro sector di economia. Esey ta un di e motibonan tambe cu mi a bin cu e course aki cu pa yuda amplifica e industry di turismo y tambe bin cu ideanan nobo pa e otro industria cu nos mester tin mas na Aruba, otro diferente industrianan cu tin cu wordo treci dilanti. So, ami ta pensa, djis yega, bo ta passion, bo ta, bo ke siña mas, bo por ta personanan cu ta, cu bo tin bo mesun negoshi caba, cu bo ke bin cu bo ideanan nobo pa un otro business section di bo negoshi, of bo ke lanta bo mesun negoshi tambe, un un idea cu bo tin caba, of bo ta trahando den un compania. Un compania caba cu bo ta estableci of un manager, anto bo ke trece algo na bo na bo boss y un idea nobo, tambe bo por join e course aki. Paso, ya, of course ideanan por ta e ta e ta e ta spread e ta spread uit pa different sectornan tambe. Di di cuminsa cu bo negoshi of trahando den compania caba. Te tambe ta importante. Kico tin cu haci pa inscribi ora unda mester bay con esaki ta hinca den otro? So, bo por bo por bo acerca mi via mi Facebook page Petronia Business and Management Consulting, riba mi Instagram tambe Petronia Consulting of bo por yama mi na 567 3877. 567 3877 riba mi WhatsApp tambe. Y por scan QR code tambe? Si, tambe bo por scan e QR code riba e flyer, anto bo por registra, anto manda bo informacionnan, anto asina ami mes ta bai tuma contacto cu bo. E location ta bai ta na San Nicolas mes, na mi hometown, unda mi lo duna e course aki pa shete siman largo. Tambe mi ke bisa tambe cu Pa honra mi ruman muhé, tambe Sayuri Petroña, mi a duna un scholarship pa un persona yòn, tambe ku ke siña over di negoshi i e no tin ku paga nada. So, den e shete siman aki mi ta gewoon siñ'é gratis over di tur e conceptsnan di e businessnan ku e por siña, ku e mes por lanta su mes negoshi. Esaki ta gewoon mi manera di honra mi ruman muhé pasobra e tambe kier a siña algu di negoshi i asina mi ta yuda e komunidat di Aruba ku e hubentutnan tambe ku ku kier kuminsá ku nan mesun negoshi i e techniquesnan ku nan por ya guide nan den nan long life journey. So esaki ta esaki ta e ta algo bon mi ta proud di esei ku mi por contribute i tin un impactful impact Riba e muchanan yòngnan tambe. Oh ya, si bo ta hasi hopi bo dor di yuda un hóben i e dia di mañan atrobe ku esaki bira mas grandi tur aña kisas bo por yuda un otro hóben. Korekto, I nos tin mas entrepreneurs e ora na Aruba. Nos tin mas negoshinan ku por establesé nan mes na Aruba, ku por bira negoshinan grandi. Manera bo a menshoná, No, no cu nos ta biba di un industria so cu ta turismo, pero cu nos por tin otro industrianan, otro, otro industria cu ta genera placa pa Aruba. Correcto. Antes esey ta locual unda nos ke yega, nos por explota Aruba asina hopi den diferente sector, pero nos mester ta bon equipa. Ku informashon kon pa hasi esaki, manera mi a bis'el, traha duru ta un kos, pero traha sabí ta otro. Anto awendia bo mester ta traha sabí. Anto ta p'esei mes e shete simannan aki ku bo ta bai duna e kurso aki ta hopi importante pa esnan ku di bèrdat bo kier un tiki mas konosementu, traha strukturá i sa ku bo negoshi ta bai ta eksitoso, bo mester invertí den konosementu tambe. Korekto. Konosementu i den bo mes i i bo mester tin e e grit, e e e pashon i e tambe e talentonan tambe ku bo tin, ku bo tin konfiansa den bo mes ku bo por logra esaki. So na final di e outcome di e kurso aki bo ta bai tin bo sa ku bo sa kon pa duna un pitch, bo sa e modelo di negoshi ku bo ta bai trese, e oportunidatnan ku bo ta bai Bin kuné den e merkado i tambe na final bo ta bai tin un certificate den bo man tambe ku mi mes lo duna bo ku bo a complete e course tambe. Wow, esaki ta algo fantastico ku bo ta hasi pa e pueblo di Aruba. Mi sa ku hopi hende awendia desde pandemia a start ku nan negoshi chikito i awendia hopi di nan ku a perde trabou esaki a bira nan entrada, e unico. Otronan tin un trabou na banda, nan tin nan negoshi Pero nan ta mas dediká awoki na nan negoshi ku traha pa hende. Ke men, e ta algu ku nos a wak ku tin nesesidat i tin posibilidat den merkado di Aruba pa krese. Ke men, si awe bo ta bisa enough is enough, mi ke bai traha pa mi mes, mi ke bin ku algu nobo pa Aruba, esaki ta oportunidat ku Seca Micros bo por bai tin e chèns di siña tur loke bo tin ku siña Pa asina bo negoshi ta eksitoso. Hopi hopi danki. Masha danki. Atrobe rapidamente number di telefon so kisas hopi hende no a skucha Mi ora. number ta 567-3877. 567-3877. Bo por trankilamente bo ta wak tambe den pantaya e flyers, trankilamente bo por yama, bo por hasi pregunta e ora abo tambe sa Kiko tur bo mester hasi, pero inscribí ta hopi importante pa bo no por perde bo cupo. Bo cupo ta hopi importante pa bo tei sigurá, pasobra esaki ta algo cu bo ta bai beneficiá di dje na final di e shete siman akinan. Hopi danki na Miglos pa acompañá nos awe. Mi ta asina Masha danki. contento di wak nos hendenan di berdad. Nos hendenan hopi profesional cu nos mes por yuda otro di riba diferente tereno. Pa ora aki nos ta bai pa experto den trafico. Thomas ta hunto cu nos, brother. Pone bon atencion pasobra awendia mi a ripara cu accidentenan di trafico a mane triplifica. Anto hopi bes shona, hopi bes ta paso nos no ta pone atencion den trafico ni ta respeta e borchinan di trafico. Ban wak esaki. Awe nos ta bin na un lugar na unda ku mi a haña hopi pregunta tokante aksidente fatal ku ta tin ultimo riba e kaminda di De La Sallestraat. Un pikòp a dal un peaton i e peaton a fayesé den a menos un par di ora despues ku nan a dal e. I hopi hende a puntra mi, Bon, ma kon e regla ta? Kon por ta ku nan por a dal un peaton den un area residensial, mihó konosí komo bebouwde kom? Ban kuminsá ku manera bo ta wak e bòrchi mi tras aki, ful e kaminda ginanan ta un zona di 30, 30 kilometer. I kòrda bon, e 30 kilometer ei, e bòrchi ei, no ta un bòrchi obligashon. Kier men, bo no ta obligá di kore 30, bo ta permití di kore 30 den sierto okashon. Tambe bo ta topa ku bòrchi riba e kai aki di zebrapad. Bo ta topa bòrchi tambe ku ta alertá bo ei ku hendenan ta bai krusa kaminda. Kier men, bo mester por sa esei. I nos tur sa ku akinan ta un kaminda drùk. Ta konosí ku ta un kaminda drùk, ta konosí pa ta un kaminda peligroso, tin hopi aksidente ginanan, ke men bo mester tin e konosimento ei. Awor bo ta yega na e parti di e leinan di komportashon. Ora bo sa, mi ta instruktor tambe di pa prepará hende pa bai pasa rijbewijsexamen. I durante e kurso bo mester sa e lei di komportashon. Un di e leinan ta bisa bo ku bo tin ku komportá bo di tal grado ku bo no ta stroba e fluho di tráfiko. Tambe di tal grado ku bo no ta pone tráfiko na peliger. Pues bo tin ku kore ku koutela. Awor tambe nos ta siña bo ku bo tin ku komportá bo mes di tal grado Ku bo no ta trese e tráfiko na peligro ku bo por laga un hende leshoná òf mas pió, ku el a fayesé. Riba e artíkulo kinanan, dis pa lag'é leshoná òf fayesé, tin un kastigu di prizon di kuatro aña. Si bo a kore roekeloos, e tin un kastigu di máksimo seis aña. I den e mesun artíkulo kuarenta isiso shete di nos Landsverordening Wegverkeer ta bisa bo ku e ta un misdrijf, e no ta overtreding, e ta un misdrijf. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco dieseis K of yama nos na sinku ocho tres, shete tres shete shete. The Heavens Hair Studio Supply. Sí, esaki no ta koe mata musca, e ta un tennis, un racket, por si acaso. Pasobra mi coleganan a pensa cu ta koe mata musca. No, coleganan, awe nos ta bay papia di camping di tennis, locual cu by the way, Pa hopi aña mi ta ta hasi esaki, mi ta gusta. Anto awe mi ta sinti un di mi man, mi ta bisa, yes, mi por bin bek den tennis. Kon por laga, mi por hasi come back. Of no, Jonathan? Felis Sigur ku si. mainta. Felis mainta, Xiomara. Jonathan, konta mi un poko riba camping ku bo ta bai tini i mi a haya esaki hopi, mi ta bisa el a hala mi atenshon por ariba plataforma sosial, kon bo sa ku awendia tin hopi camping. Sí. Pero nunka mi no a wak un ègt dediká na tènis. Bo sa, nos tin hopi aña ta organisá tènis camp kaba. Vooral ora e parti di vakansi kuminsá, dus pasvakansi, vakansi di yüli, herfstvakansi, desèmber. Anto nos a disidí di ban hasi tènis camp pa e muchanan ku por ta no por biaha i ta keda Aruba, nan tin algu di hasi, nan no ta keda kas. Anto Foi pandemia, despues di pandemia ku hopi hende no por a biaha koni, e camp tabata eksitoso te dia djawe. Dus nos ta pone semper un limite pa nos no bai dimas, pasobra nos no tin hopi tennis coach pa duna e muchanan atenshon, dus e limite ta 32 mucha pa camp pa nos por duna un camp di kalidat. Konta mi kiko tur e muchanan ta bai siña, òf di, ban pone asina aki, di ki edat pa ki edat promé bo ta tumando? Sí, nos ta preferá di tuma e muchanan di kuater aña. Dikon kuater aña bai ariba? Paso kuater aña nan ta pone un tiki mas atenshon den lès. Aunke nos tin ku tene kuenta ku. Ora bo ta traha ku mucha chikitu bo koi nan edat plus dos ku ta bira seis, ta seis minuut di atenshon nan tin. Dus despues di e seis minuut nos tin ku kambia e aktividat, hasi algu otro ku nan, sino nan ta bira. Nan ta fada. Nan ta fada. Anto dus di kuater aña pa diesocho aña esei ta edat ku nos tin. I diferente kategoria tambe, bo tin mucha ku ya tin lunas praktikando, bo tin muchanan ku ta e nobonan ku ta ideal. Tennis camp ta ideal pa bo pa bo start bo bo carera di tennis paso den un siman bo ta bay haña casi binti ora di di tennis. Di berdad y una bes bo cuminsa practiké bo ta hungué e ta e ta un manera ami ta yamele pa bo detox bo curpa paso di berdad bo ta bay saca tur cosnan bo ta bay soda shonan bo alma pero bo ta bay saca tur e e conan kisas cu ta e stress cu bo ta hiba paden bo ta bay ta enfoca pasobra bo tin cu pone hopi e parti motorico ta hopi importante e parti focus ta hopi importante y actividad fisico pasobra bo ta bay ta moviendo ful e curpa bo ta core paki paya pero e ta hopi importante e parti motoric vooral y e concentracion ora bo ta hunga tennis anto esey ta yuda bo masha hopi mes den e salud mental tambe tennis ta Un di e deportenan ku mi ta bisa, e ta hopi konsentrashon, e ta yuda bo. Sí. Esei, esei mi ta duna bo 100%, mi ta akuerdo ku bo. E ta un, e ta un deporte hopi kompleto. Tin hopi deporte di rèket ku a kuminsá último añanan pa motibu ku tènis ta un deporte si bo mente no ta fuerte den djele, bo tin chèns di kibra. Anto pa e hendenan ku ta kibra, Anto ora nan ta kuminsá inventá otro deporte. Beach tennis a bin aserka, pickle a bin aserka, padel a bin aserka, ku ta deportenan ku ta kresiendo, deportenan mas fásil ku tènis, ku ta kresiendo masha hopi mes. Pero tènis ta keda e deporte di rèket mas kompleto. Si nos ta kòrda algun siman pasá tabatin final di French Open unda ku ku Alcaraz a koe kampion ku mi no ta ni kòrda e kantidat di ora ku nan a hunga pero Tres ora y pico hasta cuater ora y pico e wega bay dus no ta cualke atleta No, mi ta kere ta wanta e stress ey di e comienzo di wega te na final. Dus e stress di keda focus, e stress di perde punto bin bek, bo tin cu keda nutri bo curpa, liquido. Y yes, mi kier a bisa ta hopi condicion tambe, bo mester tin hopi condicion, pero bo sa den e parti di enfoca Pasobra tin ku sigui konstantemente e movishon di e bala, no? Korekto? Awèl, nos sikólogo di kas ku nos a pasa un ratu pasá, Mitzi, tin un sistema ku e ta usa, e ta e úniko den Karibe ku ta certified pa us'é ku lus. Ta meskos bala, bo tin ku sigui e lus. Anto eseinan nan ta us'é pasobra na momento ku bo wowo ta bai ta moviendo, e ta un sistema ku nan ta usa pa trata strès òf traumanan severo. Mitzi kisas den e su siguiente grabashon nos te lag'é papia di dje, e ta us'é i Mitzi ta e úniko sertifiká pa us'é den Karibe, pero na Europa, na Merka nan ta us'é. Anto, imaginá bo loke mi ta bisando, ku una bes bo wowo ta move ta bai di un banda pa otro, nan ta komprobá ku e ta kita e parti di strès, depreshon i trauma. Ke e ta algu ku bo ta hasiendo sin ku bo sa ku ta yudando bo atrobe, mi ta bolbe bai na e parti mental. Sin nos ta papia di e parti atrobe di kondishon. Pero ku bo ta kuminsá ku muchan di kuater aña, esaki ta amazing kon bo ta pone e muchan di kuater aña kaba un tènis. Pero bo tin rèketnan speshal pa muchan di kuater aña. Sí, nos tin e rèketnan size diesshete inch pa diesnuebe, ku ta rèketnan hopi chikitu. Nan ta ku bala speshal tambe, bala di spons, kual Lastimamente dor di Aruba nos no por hunga ku bala di spons pasobra biento ta bai kuné. Anto ora nos ta usa un bala kòrá ku gel ku ta un tiki mas pisá, ku tambe biento ta bai kuné pero ménos. Anto djei bo ta pasa ora bo bai den shete pa nuebe aña bo ta pasa pa e kategoria di oraño ku ta rèketnan di 21 pa 23 mas o ménos inch. Anto esei ta Bo ta ku un kancha un tiki mas grandi, kancha kòrá ta un tiki mas chikitu, 36 pia, kancha grandi ta 60 pia. I despues, ora bo pasa di nuebe bai diesun, bo ta pasa pa e kategoria di bala bèrdè, ku ta rèketnan size 25 ku 26 inch. I ora bo pasa esei stage ei, ora bo ta bai ku e balanan normal manera ku tur hende konosé, anto e ora nos e muchanan ta usa ful e kancha. Esei ta hopi great mes. Esaki ta cuanto esaki ta Esei ta age? 27. 27. Algo bin cu racket di adulto so, mi no a bin cu racket Racket di di mucha. mucha, si, mi a ripara. Mi trece algun Pero racket pa nan tin un diferencia den e racketnan tambe, no? Den Sigur, material, no? sigur, sigur. Kico ta haci e diferencia? Wak, mi ta kere tur deporte ta traha diferente categoria di di calidad di material. Bo tin mane club rackets, ku ta racketnan gewoon mane aluminium, schroef mandá, two pieces, ku ta hopi hopi debil pero bon tòg pa un mucha kuminsá e deporte. Una bes e mucha kuminsá dal e bala hopi mas, ya e tin ku bai buska un racket mas pa e wega, mas potenshal. I tin diferente, tin aerodynamic, tin kabes grandi, esaki ta un shen square inch, tin 98. E ta light, no? Sí, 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 esei ta tres, no, esei ta 290 gram. Sí, e ta light. Esei kasualidat ta mi racket personal pa mi duna les. Ah, di bo? Di mi mes, E ta bon, e ta light, ta net pa mi hunga kuné. Sí, anto asina bo ta haña diferente racket, diferente marka, pa diferente style di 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 hugadó. Dus no ta tur hugadó por hunga ku e mesun racket. No. Nan ta keda kambia nan pa wak kua nan ta ahustá, kua nan ta mas kómodo. Anto. I den peso tambe, no? Sí, den peso tambe ta importante. Ma mayoria hugadó di dieskuater bai ariba ya ta hungando ku 290 pa 320 gram. Ami por, ami tin ku esun dibu, si esun dibu mi gusta. Tin ho, tin, tin mas light ku esei, tin 250. Ah, mi ke 250. Pero esunnan ku ta kiriba, kua nan ta, si nos por papia di nan? Bo sa, m'a bin ku nan pa boso wak, mane esun di palo kinan ta e racketnan ku e tennis a kuminsá mil aña pasá. Anto di nan bo ta wak e proseso kon nan a purba di palo, kombiná palo i aluminium, ku ta esun siguiente. Despues nan a pas'ele pa un full aluminium. I despues nan a pas'ele, nan a kuminsá bin ku ku fiber, carbon fiber, etcetera. Pero den peso nan ta varia tambe? Sigur. Mi no ke ni hunga ke racketnan di antes. Nan ta mas pisá? Nan ta pisá. Kabes ta super chikito, pero manera manera tur deporte e ta e ta progresá, e ta bai dilanti. El a Antes, fusioná. tempo di e racket di palo, balanan ta blanko. Dikon? Pasobra telebishon no tabatin koló, preto ku blanko. E ora nan ta hunga ku bala blanko pa por wak e bala blanko. Pero despues e kos a bira mas, hugadónan ta haña mas tèknik, e kanchanan ta kambia, bala ta bai mas lihé. Ántes e bala ta mas chikitu, nan mester hasié mas grandi awor, pasobra e bala ta bai asina duru, ta bira mene un kiniki, bo no ta ni wak e. Dus asina e tènis a evolushoná, anto yega na na unda ku nos ta awe. Pero awo mi pregunta ta, esnan ku ta bai camping, kin nan tin ku hasi? So, bo a menshoná algu hopi importante, pa esnan ku ta interesá, e kuponan ta limitá. Sí, e kuponan ta limitá, ya mi a bisa kaba dikon, pasobra nos ke duna kalidat di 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 camp, atenshon na kada mucha. Nos ta bai tin ocho mucha riba kada kancha, no mas ke esei. Tuma kontakt ku Goitia Tennis Performance, bo por haña riba Facebook, nos ta situá na Aruba Racket Club. Of yama 731 7211. Nos por dabo tur informacion cu bo mester. E ta un tennis camp, dus no expect cu nos ta besi algo diferente cu no ta di tennis, pero si nos ta conseha, nos ta bisa bo tambe cu tur actividad cu ta bay tin einanan ta mane hand-eye coordination, footwork, cosnan cu tin di haber pa mehora bo tennis. Dus siña balansa, si muchanan chikito vooral Hopi di nan no ni sa marcha. Nan ta lanta e pia rèks, man rèks tambe ta bai haltu. Dus purba di yuda nan den koordiná nan mes, balansá tur eseinan, anto pa nan por hunga tènis i e ora ei e ta fasilitá nan tènis tambe. Nan mester kumpra kèt speshal? Mester kumpra kona speshal? No, si ta vooral esunnan ku ta kuminsá awor aki, ami ami semper mi defunto kasá ta bisa mi ku mi ta un mal businessman. Pasobra muchanan nobo mi ta bisa nan, Nos tin tur kos pa boso. Bin kuminsá un biaha pa siman, no wòri pa dos tres biaha kual ta mas entrada. Anto ora e mucha haña smak despues di un luna dos luna, e meta bai pidi pa un biaha mas. Anto e ora bo ta hasi un invest pa trese un biaha mas. I despues di seis luna, e ora bo ta invest den un rèkè, den un kèts, pasobra ya e mucha a kuminsá gari drive, kuminsá haña. Si no, bo bai kumpra tur kos e promé dia, ya e siguiente siman Vraag en aanbod tin rèk i tènis pa bende. Sí, esei ta bera bo mester gust'el. Si bo no ta gust'é, e no ta bai sho no. Paso atrobe, komo mayor por ta, nos ta gusta un kos, ta nos, ta nos deseo. Pero bo no sa ki bo yu ta gusta. Bo tin ku lag'é bai promé pa wak kua e deporte e gusta i no fòrs'é. Pasobra esaki di bera ta algu bo mester por gust'é, si no e no ta bai. Atrobe pa esnan ku ta interesá, boso tin number di telefon, bo Facebook page ta aktivo, tin un number ku nan por por Sí, app boso bo tambe? por boso por app mi na 731 7211, anto Goitia Tennis Performance, esei ta riba Facebook. Boso ta kòntakt nos, nos ta kontestá bo mesora, duna bo e e kontesta di bo preguntanan i. Asina bo ta inscribi. Awor mi a puntra bo, si tin pa hendenan ku ke hasi come back, si bo tin pa adultonan ku ta bisa ok mi ke kuminsa bek, mi mi ke train bek, bo sta Bo no a duna. puntra mi asina si, bo a puntra mi di un otro manera. No, mi a bisa bo si hende bieu ku hunga tennis. Anto ki mi a kontesta bo? No ta bèrdat. Bieu no ta eksistí. No ta eksistí. Kasualmente mi ta ta papia kos aki ayera, tènis ta un deporte, pasobra tin mucha hòmber, ama hunga beisbòl tambe, mucha hòmber ta bezig ta bai laga tènis pa e keda ku beisbòl. Fine, no tin niun problema. Pero mi a bisa el, dediká mas na beisbòl, mantené bo tènis tòg, por ta no competitive, pasobra dia bo tin 60 aña, bo mester 18 hende di 60 aña pa bo hunga wega beisbòl. Pero si bo ke hunga wega tènis, Ta un hende mas bo mester y bo hunga wega tennis. Dus tennis un deporte con cu bay bin bo bo por hunga pa largo. E ta un deporte mi ta kere cu ta den un nivel di bida cu hopi porta por habri pa bo. Bo por cera contractnan di negoshi etcetera. Hopi contact, hopi contact bo ta haya. Pero e ta importante mi ta menciona si bo kier haci djis pa hobby Paso m'a duna algun di e beneficio. Ta hopi beneficio tin ora bo ta hunga tennis y pa mi anto mi ta kere pa hopi hende cu kier hung'el bo ta bisa ke por ta net e un dos ora cu mi tin pa mi pa dia bo ke haci algo. Wel esaki lo ta ideal pa bo haci. Kere mi cu riba e nivel atrobe di condicion e ta bay drecha bo condicion pero nivel tambe di saca stress bo sa di di bo ta bay focus mas miho. E ta e tin hopi kosnan ku ta in place pa bo komo persona ku ta yuda bo, motorikamente pero mentalmente tambe. Ke men ami lo konseha hende try e, pasobra wanneer p'esei mi a puntra bo awor si si hendenan a ban pone asina, ku ya bo ta riba kuarenta mi ke bisa mi ke bai hunge bèk, pero bo ami tin sufri di di pia, di lomba, di tòg bo por hunge. Si si, bo por hungele. Kòrda bo, nan ta bende tur sorti banchi pa stre pa mara na bo rodia, Tur kos tur tin. sorti krema. Ke men, bo no ta bai hunge manera antes, dos, tres ora, pero bo hunge 45 minuut, un ora, mi ta kere ta un exercise. Pero por bin cerca bo e ora pa por Sigur. ban pone train back, Sigur, pero tambe sigur. hopi bes hende ta bisa ke mi no tin partners pa hunga kuné, tambe por Esei por no ta problema, esei tampo. pasobra nos ta na, unda ku nos ta na Aruba Record Club, bo bira miembro di club, tin tin miembro hopi activo, ke men ku durante siman tin hopi hende ta hunga. Nos ta wak bo nivel mas o menos den kua grupo bo ta klòp i nos ta nos ta invitá bo join e grupo. Nos tin free clinic tambe na Aruba Record Club di shete or pa ocho or djaluna ku djaranson di anochi pa tur e miembronan ke men bo ta enjoy bo ta enjoy si ta dos ora nei bo ta hunga pa siman mi ta kere ta sufisiente pasobra tènis ta un deporte hopi bunito. Yes, ami si. Hopi danki pa bini i na mi probechá na esnan ku A tin yunan e temporada di vakansi ki nan laga nan bai, di berdad, laga nan wak kon nan ta gusta esaki, e ta algo ku ta bai benefisiá bo yu, so i si por sierto abo ta bisa bo tambe ke join, nan tin e posibilidat meskos ku manera mi a kai puntra ami tambe ke join, bo por bai. Nunka ta lat, importante ta ku bo ta hasi algo ku bo gusta i mi sa ku hopi hopi hende una bes nan kuminsá hunga tènis, nan ta bai gust'el. Esei ta keda pa bida largo. Pero hopi danki Jonathan pa acompaña mi den e momentonan aki. Pa awor aki e bon conseho aki rato mi ta bek. Mi ta hunga tennis un rato, anto aki rato ta bek. Den nos bario ta conta bo karakter di e bario. Su historia y cultura. Den nos bario a traves di Telearuba. No perde! We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Great pa tende Duish Unjo. Asina nan ta papia ku nos kiden. Ah? Hopi great. Anto por sa tin un den otro koleganan ku mi ta gusta kombersá kuné, mi gusta tent'é tambe. E tin un kusinchi tremendo. Bo ta wak su kara ora ku e lanta mainta e bin trabou, ainda e ta na soño. Hunto ku mi mi tin Sas, Sa, Sachi. Sossi. Sossi, Sossi. Sot, ainda mi por. No worry, no worry. E ta, e ta, e ta, e ta cu un par di, par di biaha e ta. Un par di biaha e ta E ta, bezig. e ta catch, e ta catch. Nigel Hoek hunto cu nos, pa nos ta un placer di conversa un rato cune, pasobra dja bierna y dja sabra na Centro di Bario Noord ta tin un tremendo actividad caminda ocho persona a keda escogi pa bai busca talentonan nobo y cada un di nan a busca un. Nos a combersa cu Ivan Quandes djabièrnè, nos a presenta tambe su e cancion de videoclip di Sandy, Sandy Bloemstok, cu e cancion Home, masha bunita cancion por cierto. Y awor aki ta oportunidad nos combersa un rato cu Nigel cu su artista, y su artista tawata Casper. Great! Sí, Con no bai? mes. No, el a bai hopi bon. E ban papia promé di, por ehempel, djabiè, eh, djasabra. Anos a perform djasabra. Tremendo evento. Algo, algo nobo. Tur e hendenan ta ta tin, nan a bin ku bon vibe. Ke men e, e, e hendenan ku ta tei, bo ta sinti, bo, bo ta ta sinti kontento. I nos a sera e evento. Ami tabata DJ den e caso kinana despues Bo ta di. DJ tambe? Net despues di un un segun un seis aña nei mi a a touch e DJ booth bek ke mi a bisa Casper ey no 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 bisa mi pa wheel no bisa mi pa stop e paso no sa koyaba pero pero no el a bay bon ambiente Casper a haci su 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 parti y nos a dicidi resta e ambiente pa e hendenan. Dikon bo a escoge Casper? Ora nan a acerca mi pa e e proyecto Semper mi tabata mi tabata kere hasi algu ku Casper. Mi ta wak Casper durante karnaval nos ta kompartí e stage, anto mi di e guy aki, e guy aki tin algu ku ku mi sa ku no ta karnaval so algu e lo e por hasi algu. Anto e ora mi di oke, nan nan a aserká mi, nan a bisa mi oke Nacho nos bo mester un un budget, bo ta bai haya un budget di nos, un nice budget pa bo skohe un artista di bo ku bo kier. Pa anto esaki ta ta hopi importante ku dikon mas skohe Casper. Nan di e mester ta un artista ku tin algo going on kaba, ke men Aruba por ta konosé kesenan, pero ku bo ke sigui develop. Anto di biaha einan mi a pensa Casper, mi a yam'ele, mi di ey, ami ta un hende asina, mi ta bai puntra bo e kos, bisa mi di biaha si of no, pa nos Si no wak bo ta unda nos buska ta. otro Si, hende. korekto. Mi a bisa e idea, e di ey, Kon por laga ey danki danki ban ban guera y the rest is history nos a nos a traha e kantikanan kuater kantika nos tin e soca music ku ta esun ku nos tin e videoclip di dje nos tin mara nos tin fabor y nos tin tur kos pa bo hunto ku Ataniro ku tambe a forma parti di e proyekto kinan ku nos. Ataniro tambe ta tin un otro artista ku el a pusha. E den e kaso kinan si Ataniro a Den mi proyekto el a el a el a skibi pa nos, ke men ami tabata hasi e productionnan, ke men e e e musika, mi ta mi tin algun ku mi tamba skibi. Kiko mi a hasi e ora? Mi a bisa Casper yega studio, nos tabata tin un deal ku tur djaranson pa un dos tres luna e tabata yega yega mi studio. Anto mi kier atrobe e e point ta pa develop e, ke men un di e kantikanan Nos a sinta den studio dura un tres simana riba dje pero skibi, ami kuné. Anto siñ'el, ey, wak kiko nos por hasi kinan, kiko no. Anto e restonan mi a involukrá ata Niro i ami ku Niro nos ta nos tin un bon chemistry kaminda ku el a bai el a bai hopi bon. Televidente, asina ki bo ta haña un idea kiko ta biba tras di un kansion. Tin hopi hende ta no sa. Tin hopi hende bisa, oh, bo ta purá, bo no ta saka nada. Pero e ta e ta tuma dedikashon, hopi tempu den studio. Tin hende ta yega hasi algu purá, pero konosiendo bo nivel, Nigel, bo ta un hende ku ta dediká i hasi kosnan bon, si no bo no ta hasié. I un di e produkshonnan, nos ta bai presentá bo awoki e videoclip di Casper, Cu locual cu el a presenta e cancion ki un di su cuatro cancionnan, no si papia mas di nan e siguiente cancion. Ban wak e produccion ki pa nos sa di ki nivel nos ta papiando. Ban ke Soca Music. Saucy! energy. She tried to convince me. She already locked me in. Why you scared? Why you get? Why you get? Why you scared? It's a groovy soca. Why you feel it's real? It's a deal. Let me see. Let me bend you over. Goosebumps in the party place. Yeah, boy can resist. Oh baby, give me some space. Right there, she touched my heart and my soul. Right there, I hit her, she lose control. Right there, love her right, that's my goal. Right there, I make the world know my girl. In love with soca music, music, music. In love with soca music, music, music. She give me a wine up. She give me the energy. She tried to convince me. She already locked me in. Nothing in our way. Cause together we just pray to protect you night and day. Now you're stable, you come to stay. Right there, she touched my heart and my soul. Right there, I hit her, she lose control. Right there, love her right, that's my goal. Right there, I make the world know my girl. In love with soca music. In love with soca music, soca music, music, soca music. In love with soca music, music. Goosebumps in the party place. Yeah, boy can resist. Oh, baby, give me some space. Wow, ruman, e koki ta den bo sanger. Eh? Tremendo, pabien. Y e otro, e otro cuaternan tambe ta den e mesun vibe? Ke men kiko nos a hasi e nos a yama e EP Love and Soca. Ke men dos soca tini, un di nan ta ku Ataniro, ante otro dos nan ta un ta mane un zouk, ke men tur ta Caribe si. Un zouk asina y un ta mane medio mane un afrobeat asina. Ban bek un rato djasabra ku boso a presenta Kon e reakshon ta ta di e públiko? Dushi, dushi. E e e e esei mi ta ta splika awor ku e e ta tin ta tin un ambiente, ta tin un bon vibe ken bo ta sinti ku e hendenan a ègt nan tei nanan pasobra nan a bin pa support e artistanan lokal i baila, harimentu ke men ami a enjoy. Ta ta un bon vibe mes. Hopi great mes. E idea aki lo ta Digno pa continua pa e siguiente proyecto. Asina mes, mi ta mi ta spera cu nan nan siguié paso e bo bo ta wak bo ta wak e fruta di dje. E ta hopi hopi bon cu CD Aruba no, CD Aruba ta haciendo esaki no solamente antes nan a cuminsa inverti den e centro di barionan pa asina aki trece e centro di barionan bek riba pia y awor aki ta poniendo e artistanan e talentonan local Pa asina ki duna nan oportunidad pasobra na Aruba aki nos tin hopi hopi talento pero e forsa financiero eynan eynan e rabo di porco ta krul den crioyo mente nan ta bisa pasobra si bo no tin e parti financiero e ta bira moeilijk e compositornan ta costa placa e areglo ta costa placa e e baimento den studio ta costa placa kiamen pa bo haci un produccion asina aki E ta, e ta, e ta kosta, I susè. vooral den em depende ki nivel bo bo ke mandele, awendia hendenan no ta asepta un kantika praktikamente sin video mas. En no Video por, ta ja. un otro, Video ta, si. e ta e ke men bo tin ku bo mester wak si bo ta bo bo ke hasi na serio, bo tin ku loke ami ta ta hasi semper na komienso ta mi ta purba wara un tempo Mi ta bisa i mi ta bisa hopi artista tambe, e koki no ta bai di un dia pa otro, pasobra si bo ta den dje pa un dia pa otro, bo bo ta bai kansa. Bo mester tin pasenshi, dediká, pone miéntras ku bo ta por ehèmpel nos ta traha riba e budget, bo ta sigui traha kantika si, ken bo ta sigui produs, sigui sigui skibi. Anto tanten te ora bo yega bo budget, Ku bo ta bo ta sinti ku ey, esaki ta un bòchi ku mi por bai guera kuné, e ora nos ta launch bo. Nos ta tin hopi di artistanan awor aki atrobe aki nan bo ta mira e faktor di di plaka ta hunga un ròl pasobra e videoclipnan ta bini awendia tambe ku videoclip di lyrics so, solamente bo ta kanta mei mes ku bo ta wak un karaoke. Korekto. E en prinsipio esei ta loke ku bo ke, pero si bo no tin e forma finansiero pa yega na Esei ta na keda, hasi esei ta e e opshon ku ta keda, imagen si. manera ku bo sa kabi hasi aki ku E ta bira dificil. Anto yo renta prefera bo sa, mi kier saca un cancion, pero esaki mi por awo. Si, e ta full berdad. Y hopi hende afo tur e canticanan cu ta sali n'e e big budget ni, no no ta un dia pa otro. Hopi hende ta kere cu e ta un cos cu den e meun siman e no. Tin cantica ta keda sinta un aña, un aña un aña y mei, dos aña trankilo asina prome cu e sali. Paso e e ta tuma hopi tempo y e budget, e budget awendia bo kier un bon video, e tur cos, bo tur cos extra, bo ke bo kier e auto, bo kier Luz, kosta kosta. Awor e e fondo ku boso haña pa traha kuné ta cover e detayenan aki? Ente esei mi a haya hopi hopi great di sede Aruba ku mi nan a pone un budget bon, right, bon pa bo traha kuné kaminda ku tur tur hende a gana, ke men tur hende ku a traha den e por ehempel e proyekto aki di e kitarista, di e mixing engineer, mastering engineer, Casper, ke men Casper tambe ta tin su parti ku el a el a haya di e budget, ke men Mi ta ye hopi hopi bon y mi ta echt spera nan por sigui haciele paso e ta yuda e lo yuda e artistanan masha masha hopi Si mes. bin un otro un plan cu abo ta escoge atrobe pa bin cu un talento, bo tin un hende caba den mente cu bo ke bo tin Mi mira no riba dje? tin un hende den mente ainda pero kico ta pasa ta depende con nan approach. Por ehempel den e caso ki nan a bisa un artista cu mi ke sigui develop por ta den un otro Okashon nan lo bisa mi, ey, bin un artista ku yun hende nunka mira, yun hende no sa. Ku mi ta sak'é di boi piedra, mi ta kere mi tin mi tin un hende i si nan bisa mi tambe por ehempel, ey, bin ku un hende ku ta bakiá kaba, tambe mi ta kere mi tin hende den mente, si. Hopi great. Ruman, kiko tin pa futuro? Ami ta sigui, nada no ta stòp mi, esaki ta esaki ta loke mi ta biba di dje, esaki ta loke mi yunan ta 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 mi kier nan wak mi, nan ke, mi ke ora nan krese, mi kier pa nan wak ku nan tata ta hasi Bo ta esaki. sinti ku ta kita bo momento? Mi ta sinti ku mi ta na kaminda por fin. Right? Ke pasobra el a dura hopi, p'esei mi a menshoná awor tambe ku bo mester tin hopi pasenshi, ami a dura diesdos aña pa mi ripará ku kos a kuminsá kana por fin. I pero nada no ta bai stòp i mi ta keda bisa tur hende mi ta hopi focused, mi ta stima loke mi ta hasi i ora bo ta stima algu niun hende no ta bai kit'é di Bo bo. bo papa den felis memoria, e ta keda biba den bo? Semper. I mi sa ku e ta hasiendo hopi di e movishonnan pa mi via ai ariba. Amen. Hopi bunita esei ta. Hopi ben. Nigel, bo sa ku mi ta admira bo tambe, meskos ku tin otro talentonan lokal ku mi ta admira ku nan ta bo ta sinti den nan ku Bo sa mi ke yega mas leu i mi no ta laga nada para mi. Nada. Si bo tin un meta, djis sigui dilanti kuné. Pasenshi, manera ku bo bisa, tuma tempu. Bo ta yega pasobra si bo ta bisa ku bo ta logra i bo ta bai logra. Kere mi ku esei ta un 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 kos ku ami ta bisa semper, ami ta usa semper den komo un joke, dia mi bira grandi, mi ta yega. Esei e ta. Asina ta Nigel. Thank you. Hopi great, pabien cu bo produccion y nos ta spera e otro produccionnan tambe, si nos por haña contacto cu nan laga nos sa, nos ke nos kier papia cu bo, nos ke duna bo e oportunidad di showcase e trabou, pasobra ki mas bunita ta ba producié, awo showcase e. Esei Anto riba un planta nacional di television e ta suma bunita pa bo por haci esei. Asina mes. Danki Nigel. Danki. Nos ta bai den un pausa pa nos bin cu e parti final. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Bueno, Bueno, sigui tambe nos yega na e parti final. Pa mi tabata un mas ku un placer pa kompartí ku boso e mainta aki huntu ku Sigur ku si. Danki Ivan, danki na tur nos invitadonan, na nos koleganan. Danki pasa e mainta amazing. I ku bendishon di Papa Dios, nos ta bai sera ku nos videoclip, korekto Ivan? Tremendo. Ban p'e! Soca Music! Tur kos bon! She tried to convince me. She already locked me in. Why is here, why you get, why you get, why is here, a groovy sugar. Why you feel so real, as a dealer, we see, let me bend ya over. Goosebumps in the party place. Yeah, boy, can resist. Oh, baby, give me some space. Right there, she touched my heart and my soul. Right there, I hit her, she lose control. Right there, love her right, that's my goal. Right there, I make the world know my girl. In love with soca music, music, music. In love with soca music, music, music. She give me a wine up. She give me the energy. She tried to convince me. She already locked me in. Nothing in our way. Cause together we just pray to protect you night and day. Now you're stable, you come to stay. Right there, she touched my heart and my soul. Right there, I hit her, she lose control. Right there, love her right, that's my goal. Right there, I make the world know my girl. In love with soca music.